Viljandi linnavolikogu 15. koosseisu 9. istungi. Enne kui asume töiseks, on meil siin ka natukene piduliku osa. Ja alustame siis maikuu sünnipäevalaste õnnitlemisega. Et kui sobib, ma võtan nad siit niimoodi tagurpidi kronoloogilises järjekorras jättes loomulikult ise ennast välja. Aga siis, et esimesena Heiki Järvemäe. Järgmisena Heiki Raudla. Ja kolmandana siis läheb uuesti vette. Harri Johani. Sul on veel üsna. Ja Randel ei saa endale suht keeruline liire anda, siis Randel Vend. Oli mis. Nii, ja jätkame. Puudumisest on teatanud Karl Lõmblus. Rohkem puudujaid ka ei paista, kõik teised on kohal. Ja volikogu infotund. Meile on volikogu infotundi registreerinud proua Valve Koobas. Annan teile selleks sõna. Olge hea. Tere, lugupeetud linnavalitsus. Mina olen Paala linna elanik. Ja meie paalalinnlased sõidame tihti peale jalgratastega siia turupiirkonda. Aga meil on mure, meil ei ole ratast mitte kusagile panna. Mina kasutasin seda parklat, mis on säästumarketi nurga juures turu ääres. Sinna ei saa enam märtsikuust või aprillikuust saadik ratast panna, sest see on ära lõhutud huligaanide poolt. Seal on poltid välja tõmmatud. Kinnituspoltid asfaltist ja see kõigub seal nüüd tuule käes. Mõni püüab sinna veel panna oma ratast, aga see võib ümber minna. Eile ma tahtsin minna bussijaama. Seal on Antila pood ja veel teisedki. Ja ees on muidu toredad kõrged torud. Kuhu saab ratast panna, aga see oli täis ja mina ei saanud ratast kusagile panna. Läksin maja taha, mõtlesin, et saan sinna panna. Seal muidugi ei ole ka mingit parkimise võimalust. Ja ma ei saanudki poodi minna, sest ratast polnud kusagile panna. Esmaspäeval kuulsin raadiost, et Virumaal on selle kevadega varastatud juba 88 jalgratast. Viljandis on see olukord ikka täitsa hull. Ja nüüd te küsite, et miks ma ei pane siis oma ratast sinna konsumi ette. Mina nägin, kuidas üks naine meeleheitlikult püüdis oma ratast sinna vahele sobitada. Ja nüüd ma proovisin oma rattaga ka. Ma tulin täna ka siia rattaga. Ja nüüd need mutrid, mis on teine teise pool küljes, need jäävad sinna torude taha ja absoluutselt on kasutamatu see ratta hoida. Minu mõnes peatsike nagu üldiselt linnavalitsuses olema selline tehniline jõud, kes teeb mingisuguse plaani, mis moodi see õigesti välja näeb see koht, kus ma saan ratta kinnitada. Ja ma pean ikkagi saama ka partla külge kinnitada, mitte ainult sinna vahele panema, sest kui varas tahab, võtab selga selle ratta ja läheb. Ja kui minult varastatakse see ratas, siis ma ei tea, mina ei suuda enam uut ratast osta, ma olen pensionär. Ma sõidan rattaga juba lapsest saati ja mul on see väga kallis sõiduriist. Ma vean sellega kõik oma aia mullad ja nii edasi. Siis võtame kas või veel selle mulgimarketi tänava poolse osa.
seal võiks ka olla ikka ratta koht. Ma näen, inimesed panavad vastu seina oma ratta. No miks kaasa ajal pean ma seina najale panema ratta? Ta peab olema ikka kinnitatud kusagile. Nii et, kallis linna valitsus, ehk saame kuidagi moodi parandada seda jalgratturite olukorda Viljandis ja rohkem neid parklaid rajada ja sellised ikka, et sellest ka kasvu on. Aitäh teile! Aitäh teile, proua Koobas! Ma annan vastamiseks sõna abilinnapea Malle Vahtrale. Teie tähelepanek kõige, tõepoolest rattaparkimise kohti puudub, aga ka linnavalitsus on seda tähele pannud. Me oleme nüüd ära kaardistanud ja küsinud kõiki oma allasutuste käest ja me saame kokku, et meil on umbes 100 kohta tarvis. Ja me oleme võtnud ka erinevad variandid, et milline võiks see parkimise, see riistapuu olla, kuhu see ratas pannakse ja kuhu kinnitada saab. Need on hästi palju erinevaid ja kui vaadata nüüd, mis nad maksavad, siis nad maksavad kuskil üks rattakoht 50-70, aga kohad on meil kaardistatud ja hakkame järjest neid ka paigaldama nii, kuidas meil rahakott võimaldab. Aitäh ja käsi oli püsti ka Tauno Tuulal, ma annan sõna, kuna tema ettevõtta sai mainitud. Mind bussijaama juures. Ja me 8 ratta kohta, aga kõigepealt ma olen juba kade proova peal, et sellises heas või rattaga ringi juhutatakse. Et loodan ise ka võibolla juhutada sellises heas ringi, aga just alle seile, et sentrumi omanikud istusid koos ja me tellime juurde, sest me oleme näinud, et on kohti puudu. Need rattahoidjad, mis sentrumi juures on maha kirjutatud Hollandist, jalgrattamaast ja tegelikult proua, kui oleks vaatanud, siis annab sinna vahele suruda. Need on sellised, et sinna annab rohkem panna, aga jah, vanan inimese on tülikas. Aga me teeme juurde. Ja. Me teeme juurde. Ja siis on veel seal pangaautomaat veel seal surutud. Me teeme juurde. Just eile oli jutuks, teeme juurde. Me oleme ise ka märganud puudus. Nii. Aitäh! Ka selleks on infotund meil lõppenud. Ma loodan, et proua Koobas saite vastuse kätte. Te võite jääda meie juurde siia, te ei pea lahkuma, kui te soovite. Nii, aga asume päevakorra projekti juurde. Meil on siin ekraanil ta kahel lehel kokku on siis 16 punkti. Nii. Jah, ma nägin, et enne kui Loit sulle annan sõna, siis ma võibolla on linnavalitsus on registreerinud ka ühe erakorralise eelnõuga, et Ando Kiviberg tutvustab, palun, milles see seisneb. Lugupeetud volinikud, linnavalitsus pöördub palvega volikogu poole võtta menetlusse erakorralise eelnõuna teie lauale ka koopiana asetatud eelnõu, mille sisuks on siis nõusoleku andmine kahe kinnistu tasuta üleandmiseks Viljandi linnale, mis asuvad siis Vana Võidus ja mis on mõeldud Viljandi huvikooli tehnika ringi tarbeks. Aitäh, Loit Kivistik. Enne päevakorda oleks üle anda üks avatus. Ma kasutaksin juhust. Jah, palun. Head valikogu liikmed, mul opositsiooni suurem erakonna nimel või opositsiooni nimel suurem erakonna esimehen on üleanda avaldus umbusaldus algatamiseks, erakorralise volikogu kokku kutsumiseks ja päevakorra kinnitamiseks. Head Viljandi linnavolikogu liikmed, lähtudes kohaliku omavalitsuse korralduse seaduse paragrahv 22 lõige 1 punktis 18 ja paragrahvidest 43 ja 46 algatame umbusalduse avaldamise Viljandi linnapea Ando Kivibergi ja linnavolikogu aseesimehe Harri Juhanini Aaltonini suhtes. Umbusalduse algatamise on tinginud alla kirjutanud Viljandi linnavolikogu liikmete mure linna arengu pärast, kuna linnapea ei panusta meie arvates piisavalt aega linnavalitsuse juhtimisse.
Kahjuks ei ole ka IRL-i kui juhtiva koalitsioonipartneri Viljandi linnavolikogu fraktsioon võtnud midagi ette olukorra parandamiseks ja ohus on Viljandi linna jätkusuutlik areng. Teiseks, lähtudes eelkõige Viljandi linnavolikogu töökorra paragrahvidest 23, 24 ja 25, palume linnavolikogu esimehel lülitada umbusalduse avaldamine järgmise Viljandi linnavolikogu istungi päevakorda. Milleks palume kutsuda kokku erakorraline Viljandi linnavolikogu istung 5. juunil 2014, algusega kell 17, Viljandi raekojas, aadressiga Linnutänav 2 ja järgmise päevakorraga. Punktiks 1, umbusalduse avaldamine Viljandi linnapeale. Punkt 2, umbusalduse avaldamine Viljandi linnavolikogu aseesimehele. Punktiks 3, Viljandi linnavolikogu aseesimehe valimine. Punktiks 4, Viljandi linnapea valimine ja töötasu määramine. Punktiks 5, Viljandi linnavalitsuse liikmete arvu ja struktuuri kinnitamine. Punktiks 6, Viljandi linnavalitsuse liikmete kinnitamine ja ametisse nimetamine, töötasu ja hüvitise määramine. Ja punktiks 7, Viljandi linnapeale ja palgalistel linnavalitsuse liikmetel hüvitise, toetuse ja soodustuste maksmise kord. Allakirjutanud Priit Kaup, Juhan Nöps, Loid Kivistik, Helmut Allema, Mati Looga, Tauno Tuula, Rein Triisa, Kalev Heli, Kalvi Märtini ja Tiit Jürman. Ja kaasas on ka meie pane ettepanek järgmise päevakorra suhtes. Aitäh! Üks hetk, et enne kui me jõuame selle menetlemiseni, et ma natuke pean aru linna sekretäriga, kui sobib, et mis siin, kuidas see täpselt on. Kui sobib, me teeme väikese vaheaja punkti juures praegu enne, kui me jõuame päevakorra kinnitamiseks, et 5 minutit. Nii, aga jätkame siis istungiga, et enne kui me jõuame päevakorra juurde, et siis ma saan aru, et see on volikogu esimehe ütelda ja otsustada, mis kuupäeval erakorraline volikogu istung kokku kutsutakse, siis ma teen seda nii nagu siin avalduses kirjas on. Eiki Raudla. Sekka. Minu teada ei ole seadus nõuet, et peab seda tegema erakorralise volikogu ajal. Me ei ole keelatud, aga ei pea, nii et see nõue on põhjendatud. Siin on küsitud seda, eks ole, et me otsustasime siis niiviisi, et järgmine Viljandi linnavolikogu, see kord siis erakorraline istung, toimub meil 5. juunil aastal 2014, algusega kell 17.00. Ja selleks toimumiskohaks on siin ettepanekus Viljandi raekoda, aadressiga Linnu tänav 2. Mul on ettepanek ka siis see koht viia sinna, kuna selle saali olemasolu me hetkel kontrollida nii kiiresti ei saa. Nii siis erakorraline volikogu istung toimub 5. juunil aastal 2014, algusega kell 17.00 Viljandi raekojas aadressiga Linnutänav 2. Ja nüüd siis päevakorra juurde, selle istungi päevakorra juurde. Siia on nüüd siis lisatud 13. punktina riigivara tasuta Viljandi linna omandisse taotlemine. Palun anda käega märku, kes on küsimus. Helmut Allema. Tahaks viimise, et 15
ametkonnakaitsel õigus ka küsimus esitada või mitte? Ja kumb vastab või vastavad mõlemad arupärimise saajad? Arupärimisele vastab Viljandi linnapea. Ma olen delegeerinud selle Viljandi linnapeale, kuna tema, ütleme, linnavalitsuse pädevuses on sellele küsimusele rohkem vastata. Ja ma arvan küll, et siin ei tohiks olla probleemi. Ja see arupärimine on ka kirjalikult edastatud, see vastus arupärimisele on kirjalikult edastatud, nii nagu selles arupärimises paluti, et enne volikogu istungit kirjalikult, ning see kantakse ka ette. Nii siis, palun ka aega märkondu, kes on antud päevakorra poolt. Ma igaks juhuks küsin Ülle, oled sa poolt või... Ja. Kõik, üks meel. Päevakord kinnitatud. Ja lähme esimese päevakorra punkti juurde. Meil on täna tulnud külla E-riigi akadeemiast kaks esinejat. Proua Liia Anni ja proua Kristina Reinsalu. Ja annangi neile sõna, nad teevad oma esitused korda mööda ja räägivad meile kaasavast eelarve menetlusest. Palun, ma võtan nüüd kohe need õiged asjad ka lahti. Austatud Viljandi linnavolikogu, austatud linnapea, linnarahva esindajad, kes siin on, mina teen sissijuhatusele sellele jutule, mida hakkab kohe rääkima Kristina, minu kolleeg, konkreetselt kaasava eelarve kogemusest. Liia, aga... korra seda, vabandust, ja? Kui ma natukene palun mikrofoni alla poole, et see on salvestus. Jaa, õigus, ma olen nii pisikene. Et ma pealkirjastasin endal selle lühikese sissijuhatuse eelnevalt selle iluse kevadise pildiga valitsemine kui ühisloome. Sinna võiks veel panna juurde nüüd sõna keeruline ühisloome, sest lihtne ta ei ole. Ja see, millest me täna räägime lähemalt kaasav eelarve, on üks meetod, kuidas me saaksime koos harjutada seda ühisloomet, ühist valitsemisest, mis kokkuvõttes peaks meie kõigi elu paremaks tegema. Aga see üldine kontekst, milles me kaasavast eelarvest räägime, on ju tegelikult see, et valitsemise stiili muutus on mitte ainult Viljandis või Eestis päevakorras, vaid tervikuna maailmas on lahti läinud üks uus liikumine, mille... Kas ta edasi liikub? Jah, aga ta ei liigu millegi pärast. Läks. Et ma vabandan, et tõenäoliselt hiir ja, on minu kasutuses tavaliselt, see on vasakukäe hiir. Vasakukäe, jah. Et see valitsemise muutused või ootamine, et valitsemine oleks kuidagi teistsugune, see on kogu maailmas kõigis riikides ja üks uus nähtus on nagu juba paar aastat tagasi alanud. Selle nimi on avatud valitsemise partnerlus, mis siis tänu sellele, et meie inimesed kasutavad tehnoloogiat, valitsused kasutavad tehnoloogiat, on nagu leidnud, et me võiksime uuesti püüda siis valitsust muuta demokraatlikumaks, rohkem rahvale arusaadavaks ja ka nii, et rahvas saaks selles rohkem kaasa rääkida. Eesti ühines selle ülemaailmse protsessiga 2012. aastal. Eesti keelde me oleme pannud selle avatud valitsemise partnerlus ja selle protsessi mõju peaks siis olema selles, et riigid, kes selle protsessiga ühinevad, teevad konkreetse avatud valitsemise tegevuskava, milles nad näevad ette konkreetseid samme selleks, et tõepoolest siis oleks valitsemine rohkem kodanikel arusaadavam, ka rohkem kodanike huvisid ja arvamust arvestavam. Nii et see tegevuskava peaks siis valmima ja Eestis ta valmis ka koostöös vabaühendustega. Tegevuskava ei saa jääda ilusaks kavatsuseks paperile, vaid iga kahe aasta tagant siis rahvusvaheliselt riigid annavad aru, kuidas see tegevuskava täitmine on läinud. Seda uuritakse ka nii-öelda sõltumatute raporteerijate poolt ja siis järgneb juba järgmise tegevuskava tegemine kaheks järgmiseks aastaks. Nii et Eesti praegu on läbinud esimese
tsükli ja just mis praegu on toimumas, on see, et Eesti teeb oma teist tegevuskava. Kogu see avatud valitsemise partnerluse, nii-öelda rahvusvaheline protsess on nähtav ka veebis, kus on riikide tegevuskavad, raportid ja kogu info selle kohta, kuidas siis erinevad riigid on hakkama saanud. Praegu on selle protsessi ühinenud 64 riiki, nii et see on laienev protsess ja selle mõtteks on tõesti see, et tehnoloogia siis ei oleks lihtsalt nii-öelda vana olukorra fikseerimiseks, vaid sellega tekiks mingi uus olukord. Mis on hetkel päevakorras? Päevakorras on see, et Eesti teeb oma teist tegevuskava, see oli avalikul konsultatsioonil iljuti ja Eesti tegevuskava fookused see kord on nagu eelmiseski tegevuskavas kaasamise edendamine, aga väga oluliselt on sisse tulnud ka eelarve läbipaistvus. Eelarve läbipaistvus nii riigi raha puudutavates küsimustes kui ka kohaliku omavalitsuse eelarveid puudutavates küsimustes. Ilmselt olete te kõik juba uurinud seda infosüsteemi, mille nimi on läbipaistev Eesti omavalitsus ja kus on üsna detailselt üleval siis kõik need aruanded, kuidas kohalik omavalitsuse arvetel raha liigub. Ma tegin ka siin ühe pildi Viljandi eelarvest, sealt saab väga hästi vaadata, kuidas siis ka Viljandi linnal eelarve raha on kulunud. Nii et kui me räägime kaasavast eelarvest ja sellest, et linna elanikud saaksid nagu ka sõna sekka öelda, kuhu raha kulub, siis praegu on riigi poolt juba loodud ka üsna hea alus, et me juba praegu saame näha, mis moodi on raha liikunud, kuhu ta on läinud, saame Viljandi linna võrrelda teiste omavalitsustega, saame põhilised statistilised näitajad kätte ja sellepärast on ka see järgnev samm, et ka inimesed, linnaelanikud saaksid rohkem nagu aru, kuidas see eelarve jaotus on, kuidas rahad liiguvad, kust tuleb raha eelarvesse, kuhu ta läheb, millised on erinevad kulud, tööjõukulud, majanduskulud, see kõik on praegu nähtav. Ja eelduseks sellele, et tõesti linnarahvas siis saaks nagu kaasa rääkida ja mõelda sellele, et mis on need otstarvekad kulutused, mida linnal oleks vaja selleks, et meie elukeskkond parem oli. Selles mõttes oli see esimene päevakorda punkt väga ergutav, et inimestel on konkreetsed vajadused, konkreetsed mõtted ja kaasav eelarve menetlus võimaldab inimesed ära kuulata ja anda nendele ka teatud sõnaõigus siis linna raha kasutamises. Minu eelarve jutt siia sellega või sissejuhatav jutt piirdub, sest aeg on vähe, teil on päevakord väga pingeline ja Kristina juba jätkab konkreetse kogemusega, sest kaasavat eelarvet on Tartus eelmisel aastal tehtud ja nüüd on juba teine ring, nii et protsess on Tartus pooleli. See protsess on olnud väga õpetlik ja me oleme kutsutud siia selleks, et siis teile mõningad õppetunnid edasi anda, et Viljandis see katsetus, mida te tõenäoliselt ju olete üksmeeles tegemas, et see igati õnnestuks, nii et aitäh. Ma enne kui ma Kristinale sõna annan, et natuke seal sati peal, kaasavast eelarvast siis nii palju, et me täna just mõtlesimegi seetõttu küsida kõigepealt ekspertilt ja nendelt inimestelt, kes on seda läbi viinud, mida see protsess endast kujutab, et me selle otsuseni jõuame tegelikult järgmine kuu alles, et lõplik otsuseni. Ma üks hetk, ma proovin ettekande algusesse tagasi panna. Äkki ma aitan, ma panen. Ei, juba on. Juba on korras ja ma proovin ka selle vasakpoolse hiirega niimoodi jooksvalt kohe harjuda. Tere ka minu poolt, head volinikud. Mul on hea meel tõesti, et Viljandi tegi meile ettepaneku seda kaasavat eelarvet tutvustada. Maailmas on nimetatud seda kaasava eelarve protsessi kui selliseks demokraatia treeningprotsessiks, et mul on hea meel, et tõesti Tartus on mul olnud võimalus esimesel aastal sellega muskleid treenida ja Tartu tegelikult otsustas. Ehkki ma pean ütlema ette juba, et ma täna toon teile välja ka need selles mõttes ohud, et see ei ole selline roosa pilt, et hakake kõik kohe kaasavat eelarvet
tegema, et see on selline mõnes mõttes natuke džinni pudelist välja laskmine, et siis enam tagasi keerata ei saa ja et ma pigem näitan ka need ohud, aga et Tartu linn otsustas ka tegelikult isegi vahepeal veidi muutunud linnavõimu koosseisu tingimustes ka teist aastat selle asja ette võtta, nii et see jällegi tõestab, et tegelikult inimeste huvi selle teema vastu on väga suur ja ma annan lühidalt teile selles tänases ettekandes siis ülevaate sellest, et mida selle kaasava eelarve all üldse silmas peetakse, et hästi lihtsalt öeldes on selle põhimõtte hästi lihtne, et kohalik volikogu kinnitab oma otsusega selle, et mingi osa siis kohaliku omavalitsuse eelarvest antakse inimestele otsustamist, ehk et selle siis konkreetse otstarbe peavad välja pakkuma inimesed. Aga see, kuidas see otsustusprotsess toimub, et selleks on maailmas hästi palju erinevaid mudeleid katsetatud ja nii nagu me ka Tartus avastasime, et ei ole ühte toimivat mudelit, et see peab siis selle omavalitsuse nii volikogu tasandil linnaelanike, vabaühenduste esindajate, linnavõimu koostesse see kohalik mudel just nii, kuidas ta sellesse konteksti paremini sobib välja töötatama. Siis ma lühidalt tooksin teile välja mõningad näited, ehk kuidas milliste mudeliteni on maailmas jõutud seda kaasavat eelarvet katsetades ja siis nagu öeldud, et kuna mul on tõesti värskelt see kogemus ja ma ka olen uuesti sellel teisel nii-öelda kaasava eelarve protsessis uuesti nõustaja, et siis ma tooksin välja täpselt need võib-olla kõnekamad järeldused, mida sellest Tartu kogemusest võib õppida. Algas kaasav eelarve, see võib tunduda ootamatult, et kuidas me nüüd siin Eestis ja Euroopas võtame midagi üle sellisest riigist nagu Brasiilia ja sellisest linnast nagu Porto Alegre, millest väga ei teagi, et kaasava eelarve sünnikohaks peetakse jah 1,5 miljoni elanikuga linna Brasiilias Porto Alegret, kus kaasavad eelarvet katsetatakse juba umbes 20. aastat. Ja kui tavaliselt reeglina selline keskmiselt on kaasavad eelarvet nüüd hakatud rakendama niimoodi, et tavaliselt võetakse ikkagi investeeringute eelarvest ligi 1%, see on nagu selline kuldne kesktee, mida laias laastus maailmas võib kohata, siis tegelikult seal Porto Alegres on jõutud juba kogu investeeringute eelarve nii-öelda inimestele otsustamiseks andmiseni. Muidugi taust on teine, et sealsed linnad on suured ja ka Porto Alegre, kus on 1,5 miljonit elanikku, tegelikult see hakkab see kaasava eelarve protsess hoopis nii pihta, et linna jagudes toimuvad aruteluseminaarid ja seal on see nagu nii-öelda välja antud see outsoositud nii-öelda nendesse aruttelukogudesse, nii et linna valitsus tegelikult ise ja volikogu sekkub väga, väga vähe, et seal rahvas valib igast linnajaost eelarve delegaadid ja kokku paneb eelarve nõukoja, kes siis hakkab inimeste soove nii-öelda projektideks vormima ja neid läbi arutama, toimuvad erinevad hääletusvoorud. Igale linnajaole sellest investeeringute eelarvest antakse vastavalt sellele, kuidas on see linnajaos vanasemalt investeeringud jaotatud, mis on elanike arvet, väga keeruline mudel, aga tegelikult tuleb tunnistada, et kui me neid erinevaid rahvusvahelisi praktikaid vaatasime, siis väga paljuski me võtsime rohkem üle sellest Brasiilia mudelist, nii kummaline kui ka ei tundu Tartus, kui siis erinevatest Saksamaa ja Inglismaa näidetest, mille nii ma ka kohe hästi lühidalt jõuan, aga et meile tegelikult tundus, et võib-olla seal Brasiilia mudelis antakse liiga palju, pannakse rõhku sellele, et valitakse mingit saadikud, kes tegelikult ikkagi hakkavad nii-öelda vahelüliks inimeste otsus sees, et me Tartus üritasime tegelikult sellist otsedemokraatiat rohkem viljeleda, ehk et üksik inimesele rohkem nii-öelda otsustusõigust anda. Aga kus siis seda maailmas, nagu ma ütlesin, väga erineval viisil on seda ellu viidud, siin te leiate, et üks ilus roheline ja hetkel veel ümmargune pilt on
peaks teile tuttav, tuttavast linnast olema, aga need väga konkreetsed, kandilised näited on lihtsalt kaasavad eelarvet on tehtud tõesti nii San Franciscos kui Berliinis, kui Reykjavikis, aga nagu ma ütlesin, et mudelid on erinevad, lühidalt kokkuvõttes võib ütelda, et Saksamaa on läinud seda teed, Saksamaal on näiteks Berliinis, Kölnis, mitmetes muudes linnades, et seal on kaasav eelarve all, käsitletakse tegelikult pigem sellist, inimestele avatakse eelarve, kogu eelarve, selgitatakse neid valikuid ja inimesed tegelikult peavad siis defineerima või tekitama või pakkuma välja, mis on nende arvates prioriteedid, aga see ei ole volikogule mingil määral siduv, et noh, see on selles mõttes erinev, mida me Tartus katsetasime. Ja Inglismaa, tavaliselt Inglismaa sellised kaasava eelarve protsessid on jälle üles rajatud nii nagu neid võib pidada pigem sellisteks projektikonkurssideks, et antakse ette mingi kindel valdkond ja palutakse vabaühendustelt pigem siis selliseid nii-öelda esitada projekte ja pärast valitakse nende hulgast siis küll rahvahääletuse teel, aga et see on selline pigem projektikonkurss. Nagu ma ütlesin, et võimalusi on palju. Võib-olla üks huvitavam, mida ma hetkel ise ka jälgin, nii-öelda reaalajas on New Yorkis toimub kaasava eelarve protsess. Teil on see ekraan kauge, aga seal on see tsükkel, et noh, nendel hakkab see nii-öelda kaasava eelarve protsess. Seal on muidugi mängus 12 miljonit USA dollarit, mis jaotatakse siis iga regioon või iga New Yorki piirkond, 12 piirkonda, siis iga üks saab 1 miljoni. Ühe miljoni nii-öelda see volinik peab juhtima seda protsessi, seda, kuidas see 1 miljon jagatakse, aga seal hakkab ka sellest pihta, et tehakse kohapeal arutelu koosolekud, valitakse sellised kohapealsed nii-öelda eelarve delegaadid, käiakse koos ja hästi palju muidugi sellist arutelu demokraatia komponenti. Aga noh, me ei saanud ka, me isegi kaalunud Tartus ka täpselt sellise mudeli rakendamist, sest see on väga ressursimahukas ja me ei saa ikkagi õuna ja appelsini oma vahel võrrelda, et me pidime ka Tartus oma mudeli välja mõtlema. Ma korraks tarkistama tohib, et enne kui teist keegi sellel tähelepanu juhib, et ma unustan seda algus öelda, et kui sobib, et me laseme ikkagi proua Reinsalu rääkida oma ettekanne just lõpuni, et me ei pea sellest reeglitest kinni, et on sõnavatuks nii palju ja naa palju, et last, palume rääkida ilusti lõpuni ja siis saab küsimusi esitada. Ja palun ka siin teie tähelepanu, et jah. Et kaalumiseks, et kui Viljandi linn otsustab ja volikogu otsustab, et Viljandi võiks kaaluda ka kaasava eelarve rakendamist, et siis võib-olla tooks välja tõesti need olulisemad küsimused, millega üldse peaks hakkama nagu edasi minema, et ma ütlesin, et valikuvõimalusi on väga palju, et kõigepealt tuleks kindlasti paika panna, et ka seda on väga erinevalt käsitletud, et kas andagi ette, et esiteks muidugi see summa, aga võib-olla isegi see, et summani jõuda, et noh, kas see on investeeringute eelarvest nii või nii, naa mitu protsenti, aga et see, et kas tahetakse anda täiesti vaba valik, et noh, inimestel toodatakse ideid, mis puudutavad linnaruumi mingit objekti või siis antakse ette valik, on Viljandi linnal mingisugune valdkond, millest ta mõtleb, et ootaks inimestelt konkreetselt otsest sisendid või siis on olemas juba mingi objekt, millele otsitakse võib-olla alles sisu, et need ja kes seda protsessi veab, et ma jõuan kohe selleni, et Tartus oli see töörühm, mida juhtis linnapeaga, kus olid siis esindatud ka kõik volikogus esindatud fraktsioonide esindajad ja ka väljaspoolt siis konsultandid, aga et kui lai on see ring, et ühtepidi etteruttavalt öeldes ka Tartuse väga palju kriitikat, et noh, et seda juba seda senaariumi ei tehtud noh, niivõrd kaasavalt, et sinna oleks kaasatud noh, peaaegu, et kogu kodaniku ühiskond oma variatiivsuses, aga et noh, et seal tekib juba ka see efektiivsuse probleem, et kui, noh, kui võimalik on, kui kiiresti, kui võimalik, kuidas on võimalik välja töötada mingi mudel, mis tegelikult kõiki rahuldab, aga kuidas seda ja samamoodi otsustusmudel, hääletusetapid, kas anda rahvale otse otsustusõikus või on ainult see tegemist konsultatsiooniga, et siin on väga palju võimalusi.
Hästi lühidalt siis jah, Tartus, et kuidas Tartus me alustasime, tegelikult see on selline pikavinnaga protsess, et Tartus esimest korda me rääkisime ideest juba 2012 ja alustasime siis märtsis 2013 ja võibolla Tartu puhul oli see, et Tartu linnal oli tegelikult päris hea häid kaasamiskogemusi sellega, et nad olid juba katsetanud seda, et arengute või planeeringute arutelud tehti juba ka viimasel aastal enne seda kaasavat eelarvet ka tihti juba töötubade ja rühmaarutelude vormis ja ka eelnevalt siis veebikeskkonnas konsulteerides, ehk et Tartu kuidagi loomulikult jõudis selleni, et võiks astuda ka siis eelarve teemadel paar sammu edasi, et seda kuidagi rahvaaruteludega teha. Tartu mudeli puhul või kuidas me Tartus pihta hakkasime, nagu ma ütlesin, Tartus loodi linnavalitsuse juurde töörühm, mida juhtis linnapea ja kuhu kuulusid siis abilinnapead ja juristid, kellel on kindlasti selles protsessis väga suur roll, sest et ka jällegi etteruttavalt öeldes ka Tartus me püüdsime sõnastada selle need tingimused, mis ideid oodati nii täpselt, et seal tundus, et seal ei ole erinevad tõlgendamisruumi, aga tegelikult kõik mõistad, et kui avalik on ikka kas avalik ruum on ikka, kui avalik, et kas mingisugune lasteaia mänguväljak, mis just kui on ka õhtuni avatud, on ikkagi avalik ruum, tegelikult kui ta suletakse mingil hetkel, siis ta ei ole enam avalik ruum, kõik sellised nüansid, nii et ka juristid. Ja Tartus see seltskond, see käis koos ja põhimõtteliselt siis nullist läbi nende arutelude ja nagu ma ütlesin, kõikide fraktsioonide esindajad olid ka, jõuti siis kolme senaariumini, milleni ma korraga jõuan ja millest siis valiti selle töörühma poolt lõpuks välja see Tartu valik ja volikogu Tartus kinnitas siis juuni 2013 ja nagu teada siis esimene aasta lõppes siis detsembriga ja nüüd juba on alanud siis teine aasta nii-öelda Tartus. Aga näiteks Tartule me pakkusime siis ka täiesti, nagu te näete, et neid võimalust seda kaasavale eelarvele läheneda on niivõrd erinev, et üks senaarium pakutud oli siis see, et fookus linnaosadel, noh, see ei ole ilmselt võibolla Viljandi mõistes, kus on tegemist väikese linnaga nii relevantne, aga et ärgitada siis kogukonda seal linnaosades ise aktiivsemalt nii-öelda suhtlema nii, et iga linna osa esitaks siis tõesti juba ühe ettepaneku, mis on juba seal kogukonnas läbi arutatud. Teine senaarium, millest me rääkisime, mida me linnale pakkusime, oli see, et tõesti fookus on mingil objektil, millel ei ole linn osanud võibolla sellist otstarvet leida, et ta ootaks nagu inimeste sisendid. Tartul oli seal mitu näidet, mida võiks kasutada ja et siis juba inimesed pakuvad selle idee, mida teha. Ja siis oli ka kolmandana pakutud selline lähenemine, et noh, täpselt nagu ma tõin näite Inglismaalt, et antakse linna, annab küll ette valdkonna, võimalik, et inimestel lastakse sõnastada probleem, aga probleemile lahendusi pakuvad siis selle summa ulatuses vabaühendused, et noh, see on siis selline nagu vabaühendustele suurema rolli andmise mudel. Ja Tartus me jõudsime läbi nende arutelud, et selleni, et noh, ma ütlen jälle ette, et need eesmärgid, nagu ka Tartu protsess tõestas, on liiga ambitsioonikad vähemalt korraga ja ühel hetkel ettevõtte, et noh, ma olen jälginud ka teie ja neid koalitsioonilepingut ja dokumente, et võibolla te ise ka olete rohkem välja toonud selle, et suurendada koostööd kogukonna sees ja kogukondade vahel oleks võibolla see Viljandile oluline eesmärk, et siis sellest siis saab seda selles mõttes see juba võibolla ka kitsendab ja lihtsustab natuke seda senaariumi valikut. Nüüd see Tartu lõplik mudel, milleni me jäime, oli see, et Tartu ei anna ette ühtegi valdkonda inimestele ega piirkonda inimesed, defineerib ainult seda, et 1% investeeringute eelarvest, ehk et Tartus oli see siis 140 000 eurot, selle summa eest võivad inimesed pakkuda välja ideid, et valmiks mingisugune objekt, mis kvalifitseeruks investeeringuks, mis oleks avalikus linnaruumis ja mida saaks teostada ühe aasta jooksul ja teostaks linn.
et need olid laias laastus need piirangud ainult. Inimestelt toodati ideid analüüsisid eksperdid ainult sellest seisukohast, et kas see idee on teostatav selle 140 000 eest ja selles ajaruumis ja kas ei ole õiguslikke piiranguid. Siis pakuti välja ideede autoritele tulla ideid tutvustama ja siis toimus rahva hääletus etteruttavalt, et osales siis 2645 inimest ja kui esitati alguses 158 ideed Tartus, siis peale ekspertide neid grupeerimist, kuna paljud ideed kordusid, siis jäi sõelale hääletusele 74 ideed ja võitis siis lõpuks detsembris kultuurikvartali idee, mis siis puudutas uue esitlustehnika ostmist Tartus kultuurikvartalile, kus tegutseb Gen Klubi ja Tartu Uus Teater. Siin on lihtsalt üksikuid fragmente, kuidas eksperdid ideid ja siis Tartu kasutas siis seda ideede esitamiseks veebikeskkonda, aga ideede hääletuseks, see veebikeskkond oli lihtsalt linnavalitsuse alamleht, aga ideede hääletus ja juba ka nende ideede esitlemine toimus siis volikogu infosüsteemis Volis, mis on nüüdseks arendatud tegelikult veel oma puusi funksionaalsuse, nii et sellel korral saab seal ideid juba ka kommenteerida ja Tartus oli huvitavaid, ma ei tea, kui palju mul on aega, ilmselt väga palju ei ole, et Tartus, siin on natuke statistikat, et saate ise vaadata, et kui palju oli protsentuaalselt Tartus, kuidas hääletajad näiteks jagunesid ja et noh, Tartu puhul võib küll öelda, et tegelikult eestlaste puhul ei ole digitaalselt lõhet, vähemalt ei jookse see vanuse põhjal. Tartus vanim e-hääletaja oli 92-aastane, üldse hääletas väga vähe inimesi infopunktist füüsiliselt, vaid enamus tegi seda ID-kaardi abil elektroonselt ja ka ideedes 58-st üks esitati paperil, nii et selles mõttes on see. Aga muidugi tõi Tartu protsess välja selliseid konkreetseid tendentse, et sellise protsessiga alustades peab väga kindlalt andma inimestele ka ette ideede reklaamimise tava ja rääkima sellest, et ka Tartus lõpuks võitud idee autorid balanseerisid võib-olla natuke ka eetilise ebaeetilise piiril, et tehti hääletustaksot, mida uued jõud kasutavad ise nii-öelda selliseid poliittehnoloogia vahendeid, mida tegelikult taunida võib, et see on selline protsess, mis paneb tegelikult selle kogukonna kihama, mis ei ole halb, et võib-olla siin ongi pigem juba siis õpetussõnad ka, kui Viljandi seda kaalub või kunagi sellega pihta hakkab, et siis linnalt oodatakse ka seda, et inimene arvab, et tegelikult kõik, mis on avalik linnaruum, seda linnavalitsus saab ka täiesti tasuta ja täiskleepida oma reklaam, et ka Tartule heideti ette, et linn ise nagu just kui ei osanud väga hästi oma pinda ära kasutada. Inimesed ootavad hästi palju rahva koosolekuid, samas Tartu kogemus oli ka, et väga keeruline on tegelikult neid inimesi sinna koha peale nagu diskuteerima saada füüsiliselt, aga tegelikult peab pakkuma sellist arutelu demokraatia kohta. Ja muidugi, mida Tartus väga palju välja toodi, on ikkagi see, et tegelikult see 1% investeeringutest, et see on jah, see on üks konkreetne raha, aga inimesed tahavad, et neile ikkagi väga puust ja punaseks kogu eelarve lahti räägitaks ja kuidas see kõik kujuneb. Ja ma tean, et siin on see küsimus, et tegelikult kui sa kutsud inimesed kohale, et räägime nüüd ja selgitame, siis on neid väga raske sinna saada, aga see on see, mida me Tartust õppisime. Ja võib-olla viimaks, see on nüüd see Tartu uus protsess, te saate ise seda jälgida ka Tartu veebist, et see senaarium on nüüd muutunud täiesti, et tänu sellele rahva tagasisidele tegelikult me Tartus disainisime selle protsessi ümber ja me oleme näiteks, me rõhutasime siiski seda, et esimesel korral inimesed ikkagi väga palju ideid esitavad pargipinkide kohta ja tahavad juppi kõnniteed selle raha eest ja samas oli hästi palju kriitikuid, et seda peab linnavalitsus niguni tegema, et võiks midagi uudset. Me üritasime
panna nüüd selle aasta nii-öelda motivatsioonipaketti seda, et inimesed võiks olla tõesti nagu loovad, et siin on üks näide ühest uuesti teest, kuidas Annelinna maju võiks kaasajastada ja loomingulisemalt. Ja muidugi olge valmis ka sellisteks naljak, kui te kunagi katsetate naljakateks ideedeks, nagu praegu näiteks on Tartus üks väga põhjalikult lahti kirjutatud klaasist linnapea kuju idee. Et ma sellega võib-olla lõpetaks. Aitäh, aga ole kena jää palun veel sinna, et küsimused ettekandjatele. Tauno Tuule, palun. Jah, kuulsid Tauno Tuule. Küsimus, ma vaatasin siin netis ja ma olin enne ka selle kursis, et Tartus tegelikult selle 1% investeeringute eelarve osast sai 1% valijatest. Cirka. 3,3. Ei, võttis valimistest osa, aga 770 häält kuskil oli ja. Poolt, nii et 1% valijatest ja 1% investeeringute rahast. Viljandis oleks see umbes 150 inimest. Kas ei ole võimalik, et see on ühe väikese huvigruppi, kes aktiviseerub korraks projekt sellisel juhul? Kas seda peate õigeks? No, võt, jah, siin on see, et ka meile oli, noh, ühtepidi oli hüllatus, ma ei anna hinnangut, et kas see oli nagu ebameeldiv, see oli väga õpetlik kogemus tõesti, et keegi, kes suudab noh, tõesti väga hästi mobiliseerida ja nagu ma ütlesin, kasutada tegelikult vahendeid, mis on ka natuke ebaeetilised ja teha sellist kampaaniat, suutis tõesti koondada enda ümber sellise massi, me oleme üritanud sellest teha sellist, noh, võtta sellest välja sellise õpetuse ja seda ka niimoodi linnarahva vahendada, et noh, proovikegi, et ärge esitage sellist ideed, noh, mida te, mis puudutabki teie majatagust, vaid noh, proovige oma sõpruskonnaga või oma naabruskonnaga istuda maha ja tegelikult noh, tullagi välja sellise ideega, mis juba puudutab suuremat hulka, et me panime ka selle aasta tingimustesse tõesti rohkem seda, et seda mõju elementi, et kui nüüd hakkab see hoopis laiendatud ekspertide kogu, mis ei ole enam linnavalitsuse, vaid on tõesti sinna on kaasatud nüüd ka rohkem kogukonna enda inimesi arutama, et siis on hästi oluline see, et tõesti, et see idee noh, mõjutabki, et selle tulemusena valmiv asi mõjutabki laiemat tulka, et see, noh, see nagu minimiseerib natuke ikkagi ka seda, et lihtsalt hea kampaaniaga saab nagu ideele hääli. Ja teine asi või mitu asja, mida me veel tegime, et see tendents ei korduks, oli see, et nüüd on igal inimesel tegelikult 3 häält, et isegi kui ta 1 hääle annab nagu tõesti sellele, ma ei tea, tehakse nii head kampaaniat, siis 1 või 2 ülejäänud häält ta annab, noh, saab anda ka sellistele väikestele ideedele, mis noh, on lihtsalt armsad, et kuidagi tasakaalustada tõesti seda pilti, et 3 ideed ei nopikski kogu seda häält ja enam ei saa ka 140 000 jaguneb nüüd ka 2, üks peab olema üritus ja üks peab olema investeering, et see peaks nagu samamoodi tegelikult noh, muutma selle kandepinna laiemaks ja välistama selle, et üks seltskond nagu monopoliseerib põhimõtteliselt selle idee, et me oleme mõelnud. Ja. Heiki Raudla. Et noh, tegelikult on nii, et 1% hääleõiguslikest kodanikest võib ju ka volikogule eelnõu esitada, mida ta peab arutama, aga mu küsimus on see, et kui palju enne seda ajalehes on mingi muu infokanali põhjal nagu rahvale ürite selgitada, et noh, kuidas moodi oleks kasulik teha seda kaasava eelarve asju? Noh, ma pean ütlema, et me nägime ette küll seda ja me selliseid tutvustavaid artikleid küll kirjutasime, aga jah, ütleme, seda ei plaanitud, et noh, võibolla mis nüüd hakkas ka tegelikult natuke, me õppisime sellest, et nüüd hakkaski see asi tõesti üritus pihta nii-öelda infoüritusest ja juba see uus senaarium selle koostamisse võeti juba, kutsuti tegelikult nii vabakonna kui ka Tartus selliseid ka persoonid põhiselt nagu ärksamaid inimesi juurde, et see, aga esimesel korral tundus jah, see nagu noh, oli suhteliselt
me olime kõhklevad, et kui laialt me nagu saame seda, et meile tundus, et me peame esimene kord tegema mingisuguse protsessi läbi, et me ei saa, noh, et muidu ta jääb hästi abstraktseks ka inimestele, et sellest on nagu keeruline rääkida, et mis see üldse on, et me lubasime algusest peale, et me teeme esimese korra tõesti nii-öelda linna ja ekspertide poolt tehtud senaariumi alusel, kogume hästi palju tagasiside, et muudame senaariumi ja siis järgmised korrad on, noh, selles mõttes juba arvestades seda nii-öelda tagasisidet ja ma ise õpetan ka Tartus ülikoolis tudengeid, kes tegid hästi palju uuringuid, nii et noh, tõesti nad tegid tänava küsitluste, nii et kui me seda teist aastat tegime, siis meil oli küll hästi, hästi kirju ja lai pilt sellest, noh, kuidas inimesed seda protsessi tegelikult näha tahaksid ja kui palju see vastas nende arusaamale. Ja kuna see meedia kajastus oli väga suur, see oli nii suur, et linnavalitsus ehmus ise väga ära selle protsessi keskele, et noh, siis nüüd ilmselt tartlasi väga palju enam ei ole, kes ei tea, millega tegemist ja noh, ideede põhjal on näha, et tegelikult see inimesed mõtlevad nagu süvitsi rohkem kaasa ja nad on teadvustanud, mis see on. Aitäh, Helmut Allemaa. Aitäh ettekandjatele, et mul on küll kaks küsimust, aga ma alustaks siis küsimus korraga, et mõneti haakub nende kahe eelmise küsimusega, et kui eelarve, et meie siin vastu võtame, siis me vastutame väga täpselt nii õigete otsuste eest kui valed otsuste eest ja kui mitte muul ajal, siis valimiste ajal. Et minu küsimus on nüüd siin, et kuidas selle kaasav eelarve protsessis need eelarve siis ühe või teise asja saajad vastutavad kogukonna ees, volikogu ees, üldse avalikuse ees. Et kuidas see protsess on eriti nüüd nendes linnades, kus see on toiminud väga pikalt? Kas te mõtlete selle ajal seda, et need, kelle ideed ellu viiakse, et kuidas nemad... Kui juba praegu kasutati teatud, sa ise ütlesid, et teatud piiri peal olevaid asju, et... Noh, põhimõtteliselt on ka see, et tegelikult noh, see printsiip oli ju see, et see ka nagu Tartus see seltskond, kes noh, just kui ka ise võibolla hakkas vahepeal arvama, et noh, nemad saavadki endale, siis noh, tegelikult on see esitlustehnika ka linna omandisse antakse ja linn kirjutas noh, nüüd, kui lõpuks läks peale idee võitmist ja tegelikult läks alles hakkas pihta hankeprotsess, idee autorid pidid väga täpselt alles nüüd ikkagi ette kirjutama ja näitama, milleks, mida nad üldse selle rahast ostavad, mida nad sellega teevad ja kui palju nad ikkagi avaliku hüve selle eest pakuvad. Et see kõik oli läbirääkimiste ja noh, linn selles mõttes, jah, see on küll inimeste otsus ja otsedemokraatia, aga linn on siiski, see jääb linna rahaks ja maksumaks ja rahaks, nii et linn saab väga rangelt ikkagi ette kirjutada, kui suures määras peab see olema tõesti kandma avaliku hüve, mitu tasuta avaliku üritust, no, kui me räägime konkreetselt näiteks sellest Tartu sellest võiduideest, et seda saab kõike ikkagi ju täpsustada, aga loomulikult, mida selgemini on see juba ette öeldud, siis seda parem, et Tartu ka siin õppis, et tõesti, et see noh, avaliku ruumi mõiste on lõpuks ikkagi ka mitmeti tõlgendatav, et see kõik loksub aja jooksul paika, aga saab siin ikkagi väga hästi määrata ja Tartus tõesti me oleme just seda avaliku mõju, kui palju, et ka ekspertid, kes ei ole linnavalitsuse ekspertid, sellel korral Tartus peaaeg on võetud just välised ekspertid, vastikuarhitektid, kõik võimalikud vabakonna esindajad ise peavad hindama juba praegu iga ideed ja arutama ideede autoritega sellest aspektist ka, et kui palju nad kannavad sellist kogukondlikust ja kui palju täpselt, kui suurt arvu iga üks või teine idee mõjutab, et juba need mõjuhinnangud lähevad sinna ideedele juurde, kui inimesed hääletavad, nii et selles mõttes inimesed saavad ka juba hääletuse hetkeks oluliselt rohkem infot ja aru saama, kui palju, noh, milline on nende ligipääs selle idee tulemusena sündinud, ütleme, objektile. Teine küsimus, palun. Teine puudutab nüüd seda taustsüsteemi, et ise rääksid, et Tartus on hästi palju kogukonna seltsi, no vähemalt kahte pikaajalist supilinna seltsi ja Karlo seltsi, ma tean. Et kas see aitas selle protsessile kaas, kas need peaks enne olema, et ja Viljandis on tegelikult ju kogukonnad meil päris hästi looduslikult juba määratetud
Ja noh, viimasena toimus Männimäe päev, et tegelikult on meil ka see päevade see, noh, asi läinud käima, kuigi seltse ei ole tekinud. Kas see on oluline ja kas see võib aidata ka sellisele asjale kaasa? See on väga oluline, et Tartu tegelikult, noh, me tegimegi ka võib-olla selle vea, et me ise arvasime, et me oleme nii, me tahame väga palju otsedemokraatiat, et me anname ühele inimesele hästi palju võimu nii idee esitamisel kui ka pärast hääletamisel, aga noh, tegelikult see võib-olla see osalusdemokraatia on siis ka olulisem, et selline läbirääkimine ja noh, võib-olla Tartu ootas liiga, et samad kogukonnaseltsid ise kutsuvadki kogukonnas inimesed kokku, ma arvan, et siin peaks ka linn tegema siis rohkem neid esimesi samme, et pakkuma siiski need arutelu kohad, minema ise kohale, algatama olema ise aktiivsem, et see oli ka see Tartu kogemus, et võib-olla esimesel korral vähemalt nüüd tundub, et Tartus on ka kogukond, no kas või see Gen Klubi, et kui oli teada, et Tartu jätkab teist aastat, siis Gen Klubi hakkas ise rahva koosolekuid korraldama. Muidugi nad ajasid ka osalt natuke oma agendat, mis on ka hästi iseloomulik, et te näete, et ka need vabaühendused, et eks igal ühel ole oma mõte ja oma agenda ka natuke seda ajada, aga lõppkokkuvõttes tuleb see kõik kasuks, mida aktiivsemalt nemad suudavad ka enda ümber koondada. Aitäh. Veel küsimusi? Ei ole. Aga siis me ütleme igal juhul suur-suur aitäh ja juhuks, kui me selle teemega edasi läheme, siis Kristina on olnud ka nii lahke, et on lubanud meid aidata ka tulevikus. Aitäh veel kord ja nagu kõik. Nagu ka linnakodanikud ja teised kohal oli, et olete ka teie võimalusel, palume teil jääda siia volikogu jälgima. Kui te selle soovi ei ole, siis turvalist tagasi teed Tartusse ja Tallinnasse. Kuidas? Tartusse. Mina lihtsalt olen liia sinuga Tallinnas kogu aeg viimasel ajal kohtunud, et selle pärast ma ütlesin. Aga veel kord suur aitäh ja lähme nüüd volikogu istungi juurde. Jõudu vaja, aitäh! Nii. Ja lähme siis teise päevakorrapunkti juurde. Milleks on siis Viljandi linna tänavate kõnniteede ehitus ning rekonstrueerimistööde kava aastateks 2014-2020. Ja annan sõna, see on meil nüüd teine lugemine, annan sõna abilinnapea proua Malle Vahtral. Lugupeetud volikogu liikmed, nii nagu volikogu esimes ütles, teine lugemine. Vahepealse perioodi jooksul oleme me võtnud arvesse kõik täiendused, parandused, mis on tehtud komisjonides, siis need täiendused ja parandused, mis on tulnud mulle meilile kirjalikult, neile kõigile ma olen ka inimestele vastanud. Peale selle oleme saanud veel suusõnalisi täiendusi, parandusi ja ka redaktsioonilisi parandusi, et kuidas siiski seda nimetada, mis see pealkiri peaks olema. Ja tänaseks on kõik need sisse viidud, kõik komisjonid, mõtlesin valesti kõik komisjonid, eelarve ja arengukomisjoni ja majanduskomisjoni on see läbi käinud, seal ma olen seda tutvustanud ja nii nagu ta praegu teie ees laua peal on, niimoodi ma palun selle vastu võtta. Aitäh! Kaasettekandeks sõna eelarve ja arengukomisjoni jaoks sulg. Eelnõu on piisavalt kaasavalt toimetatud ja toetas komisjon. Ja Ülle Luisk, majanduskomisjon. Marko Suvisild, juhataja. Marko Suvisild. Majanduskomisjon toetas eelnõud. Aitäh. Küsimused ettekandjale. Küsimusi ei ole, keegi soovib sõna. Ei ole. Lõpsõna soovi. Ei ole. Aga et siis muud, kui panen antud eelnõu hääletusele, kes on siis eelnõu 2014-2082 Viljandi linna tänavate ja kõnniteede ehitus ning rekonstrueerimistööde kava aastateks 2012-2020 poolt palun käega märku anda.
Kes on vastu? Erapooletuid? Ei ole. 24 poolt häält. 24 poolt häälega vastu võetud. Nii. Jätkame. Kolmas päevakorra punkt. Mustla maante 24 korteri omandi võõrandamine. Ettekandeks sõna abilinnaga proua Malle Vahtra. Porks pilt ka. Kuidas? Pilti. Pilti ka. Vabandus. Jah. Eelnõu puudutab siis nii nimetatud allika juures olevat maja. See on selle tee otsa juures, mis keerab Mustlasse. See on 4 korteriga maja, millest ühe korteri on Viljandi linn kunagi saanud kingituseks. Mitte keegi seal ei ela. See korter on ekstreemselt halvas olukorras. Seal on olemas ainult elektriühendus, vette ei ole, kanalisatsiooni ei ole. Ja sinna oli suuri raskusi ka sisse saada, aga ametnikud sinna sisse said. Ja arutasime teemat ja ettepanek on anda või paluda volikogult nõusolekut see korteri omand võõrandada. Nii, kaasettekandeks sõna eelarve arengukomisjoni Jaak Sulg. Toetas eelnõud. Majanduskomisjon, ma olen siis kohe Marko Suvisillale. Majanduskomisjon toetas eelnõud. Ja õiguskomisjon Jaanika Kivistik. Küsimusi ettekandjatele. Sõnavõttu soovi. Ei ole. Lõpsõna soovi. Aitäh. See on üks pisike samm linna vara korrastamise suunas. Nii, aga siis kes on antud eelnõu poolt? Palun käega märku anda. Üks meel. 25 poolt äälega. Nii, neljas päevakorra punkt on Viljandi linnavolikogu ajutise komisjoni Viljandi seeniorite nõukoda põhimääruse muutmine. Ettekandeks kanneteks sõna Eiki Raudlal ja Helmut Hallemaal. Palun, Eiki Raudlal. Ja aitäh. Arutasime täna koos Helmut Hallemaa ja Loid Kivistikuga seda põhimääruse muutmist. Ja pidime tõdema, et on kaks eelnõud ja mõlem kumbki neist ei ole ilma puudusteta ja see on tingitud ka sellest, et Eesti seadusandlus on arenenud nii kaugele, et juba väga raske leida selliseid mõistlike lahendusi, mis kõiki rahuldaks, aga noh, loodetavasti me seda leiame ja seetõttu on mul ettepanek see katkestada ja me jätkame seda konsensuse otsimist. Aitäh, Helmut Alema. Ja volikogu ettepanek sama ja tegelikult räägiti kõik asjad ära. Ei tea, kas oli head valvad, aga põhimõtteliselt kaks eelnõu, see vajab tööd ja ta oleks volikogusse tulnud toorena. Nii et järgmisel korral saame katkestada eelnõu pealt teha ühe dokumendi ja edasi. Ma küsin siin kohal, kas teil on ettepanek ka võimalike muudatusettepanek et tähtajaks? Kuna ta on menetluses, siis kui sobib, siis see võiks olla, nekki kui oli konsulteerinud, aga võiks olla 14. juuni. Okei, okay, käib. Mida? Nõus. Jah, no aga. 14. juuni on nüüd laupäev. Jah. Siis reede õhtuks, no? 13. juuni. 13. juuni, jah. 13. juuni on muudatusettepanek tähtaeg, mis läheb kolmandale lugemisele. Nii, viies päevakorra punkt jääb siis ka eelnevast tingituna. Jah. Paratamatult peab katkestama. Ja sama menetlusprotsess, et jääme ka 13. juuni juurde. Jah. Nii, kuues päevakorra punkt. Viljandi linna huvikoolide õppetasu maksmise ja õppetasu soodustuse andmise kord. Ja sõna on linna peal. Ando Kiviberg, palun.
Austatud volinikud, teie ees on linnavolikogu määrus, mis siis kehtestab huvikoolid õppetasu maksmise ja õppetasu soodustuse andmise. Ja eesmärk on siis korrastada Viljandi linnavolikogu õigusakte ja laiendada huvikoolide teenuse kättesaadavust lasterikastele peredele. Võib öelda, et see eelnõu initsiatiiv tegelikult tuli Viljandi lasterikaste perede ühenduselt ja võimaluse korral on siis vastavalt võimalustele on nende soove arvestatud. Aitäh! Kaasettekandeks sõna Jaanika Kivistik, õiguskomisjon. Õiguskomisjon toetab eelnõud, aga teeb ettepaneku volikogule sõnastada paragraf 3 järgmiselt. Õppuri mis tahes põhjusel huvikoolist väljaarvamisel, väljaarvamise hetkeks tasumata jäänud õppetasu nõutakse sisse. Et kolm viimast sõna ära kustuda. Kuidas? Kolm viimast ära, sõna ära kustuda. Jah. Paragraf 3, lõige 3. Siin õiguskomisjon teeb ettepaneku. Nüüd on mul jälle parema pea hiir käes. Töösõnaga selle ära kustutamist. Aga ma nii kogu, kui te selle üle mõtlete, ma annan võibolla sõna siin ka teistele komisjonile, kes seda menetsid, et hariduskomisjon Kristjan Männa. Komisjon toetas. Ja sotsiaalkomisjon Heik Järve. Komisjon toetas. Nii, nüüd siis õiguskomisjoni paranduse koha pealt, kas kellelgi on selle koha pealt küsimusi või täpsustusi või soove seda muuta? Loikivistik. Täna on kirjutatud, see valgne eelnõu näeb ette, et on kirjutatud, et nõutakse sisse õigusaktides sätestatud korras. Ma arvan, et see on suhteliselt korrektne, muidu me võime tunduda meie korras väga selline brutaalne ja hakkame seal käsi väänama ja nõutakse sisse, oleme homme ukse taga, et ma ei tea, kuidas õiguskomisjon äkki, mis see põhjus oli, et see väljavõtte sõnast? Õigusakti see sätestus korras nii kui nii, sest õiguse vastaselt midagi teha ei saa. Mati Looga on kuskil ära kadunud, see oli tema ettepanek. Ta oskab see seda paremini kommenteerida. Aiva Salv oleks julgustud. Mati Looga on õiguskomisjonis juriidilise haridusega inimene, nii et tema silma ja kõrva riivas see kõige rohkem. Tiit Jürman. Kas on mõned ülimuslikud õigusaktid, mis ei luba seda teha, et see lõpp tuleb ära võtta? Vaesuspiir näiteks. Me peaks sellega... Nõutaks sisse, kui inimene on. Aga kui inimesele ei ole maksuvõimeline, saab sotsiaaltoetust. Okei, kui tohib, et siis... Selles mõttes nagu jälg toonud olla. See oli küsimust aega. Ja küsimust aega. See tähendab, et minul on selline küsimus, et nüüd nõutakse sisse lihtsalt lühidelt. Aga nüüd need samad isikud, kes on saanud soodustust ja olid vabastatud. Nüüd see punkt nagu ütleb, et neid nõutakse ka sisse. Aga neil ei saa võlga olla. Sellepärast, et ei, vaadaks seda punkti. Ei ole küsimus võlas. Enam ei näe. Kohe näete, ma panen oma hiire õiget pidi, siis mul on oluliselt lihtsam seda... No Matti tuli tagasi, nüüd saab Matti ka pina. Oleks padina, ta paneks tulnud. Oleks teanud, et oleks... Paran tulid. Kas tasumata jäänud õppetasu, linn vabastab õppetasust, siis ei ole tasumata jäänud õppetasu, saab siis õieti nii arve. Kui on vabastatud, siis ei ole tasumata jäänud õppetasu. Nii, aga võib-olla... Esitame selle küsimuse Mati Loogal uuesti. See sama punkt, mida sa parandasid õiguskomisjon. Et see õigusaktis sätestatud korras ära võtta. Ei, ma parandas niimoodi, et nõutaks sisse õiguskorras. Õiguskorras? Jah, ühe sõnaga. See jäi nüüd ütlemata. Tegin lihtsalt tõhemaks. See jäi nüüd esitamata. Nii oli. No, ma ei tea. Nüüd on aru saada. Kulge, aga... Õiguskorras või õigusaktides sätestatud korras, et mul on küsimus, kas seal on nagu väga suur vahe.
On selles vahet? Ei, vahet ei ole, aga lihtsalt on tekst lühem ja minust lihtsam. Läheb paperit vähem. Jah. Mustad läheb vähem. Ehk siis õiguskorras on siis see küsimus. Ja. Vabandust, Randel. Võibolla annaks ja. Korraks kommentaariks sõna. Me õige tähelepanu. See on küll väga imelik väljend ja siia sobimatu. Et tegelikult, kui on tasumata jäänud, siis kui ta on saanud soodustuse ja vabastuse, siis tal tegelikult ei ole see tasumata jäänud, vaid seda ei olegi ta summana üleval. Et tegelikult ei oma see mingi tähtsus, kas see konsena on või ei ole, tegelikult see ei muuda seda sisu. Eiki Raudu, mis tuli enne käsi püsti? Jah, küsimust aega praegu. Jaak, sulgi. Kas ei oleks parem sõnastus õppetasu võrdunud, nõutakse kokku? Siis oleks nagu need tasumate ja mitte tasumate teema on päevakas maas. See oli küsimus. Kelle? Kas linnasekretär tõib võrdata? See on ju ainult sõnade mäng, et tõepoolest võib olla ka nii. Nii oleks lihtsalt. Nii siis. Meil on siin kaks... Kas sa soovid teha ettepanekud sellest? No, ta on arvata, jah. Okei. Okay. Ja. Ei, ma küsin küll Jaak sulle käest, et sa teeb selle ettepanek. Ei. Ei tee. Ma tahan seda, et okay. See Jaak sulle ettepanek sisu ei muuda, aga ta võib niimoodi olla. Ja nüüd, mis puudub sisse õigusaktis sätestatud korras, siis no, see on vana vaidlus, mida me siin väga pikalt oleme vaielnud, et kui palju peab seadusi sisse kirjutama meie määrustesse otsesse ja kui palju mitte, enamasti me oleme pannud selguse huvides. Ja selles mõttes ega midagi ju paha ei juhtu, kui jääb sisse õigusaktis sätestatud korras, sest see on suhtes seadusandusega kooskõlas. Veel kord küsin, kas Jaak Sulg soovitsa, et see läheb sisse võlgnemus? Mis ma selleks tegema pean? Kirjutad. Okei. Okay. Lõppe kulu asemel tuleb. Sõnast on vaja. Ei, veel küsimust vaja. Ei ole. Veel küsimusi. Sõnavõtud, siis oli Helmut Allemaal oli kõigepealt käsi püsti ja siis on Tarmo Kõrval. Ega pikalt ei ole, head kolleegid, see õigusakt sätestatud korras on tõesti korrektne väljend ja kasutatud seadusandluses, aga tegelikult ei tähenda see isegi mitte midagi, et nii kui nii seadus on meie dokument suhtes ülemuslik kui asi seaduses, siis kui midagi on meil mitte sellega kooskõlas, siis see tegelikult ei kesti ja tuleb nii kooskõlas. Aitäh, Tarmo Kõrval. Ma tahtsin öelda, et ise puutus kokkunikaste küsimustega tihti ja ma tean, et Viljandi linnal on kompleks võlgasid sisse nõuda. Selle punkt, see punkt on üle ja üle aru, sest Viljandi linn on nii kui nii võlad sisse ja kas seda punkti või on või ei ole. Rohkem ei tahtnud öelda. Sest see on võlg selleks hetkeks, kui ta on tekinud sellisel kujul ja võlad nõutakse sisse. Punkt. Ja see on hoopis meie muudes õigusaktis. Võlg on aitäh, veel sõnavatu soovi. Heiki Järvel. Mina sellise sõnastuses jällegi toetaks seda punkti, sest see on selge arusaadav ja kui inimene inimeskõrge loeb seda, loeb, on arusaadav, nii et tast olla. Ja. Ärme laskun sellise diskussioone, katsun korda hoida. Veel kellelgi sõnavatu soovi. Ei ole, lõpsõna soovi. Ei ole, aitäh. Aga ma teen siis ettepaneku, et nii nagu sel praegusel hetkel see paragraf 3, lõige 3 on sätestatud, et kas see on vastuvõetav õiguskomisjonile ja siis ka ettepaneku tegijale Jaak Sulele. Jaanika Kivistik. Ma ei kuulnud. Et kas see sellises sõnastuses on see vastuvõetav? Jah. Kas keegi nõuab selle sõnastuse üle hääletust, kui ta on nii viisi, nagu ta praegu kirjas on? Jääb nii. Kas keegi nõuab selle määruse osas hääletust? Ei nõua. Siis muudetud kujul vastu võetud. Niiviisi. Seitsmes päevakorra punkt Viljandi linna koolieelse lasteasutuse vanema poolt kaetava õppekulu suuruse kehtestamine. Ja sõna on ettekandeks linnapea härra Ando Kiviberg. Palun. Lugupeetud volinikud, nii nagu
Eelnõu seletuskirjast võib ka lugeda. On eelnõu eesmärk korrastada Viljandi linnavoliku õigusakt ja laiendada laste ja teenuse kättesaadavust lasterikastele peredele. Ja samuti täpsustatakse siis õppekulu määra lastele, kelle elukohaks Eesti rahvastiku registri andmetel ei ole Viljandi linn. Ja selle eelnõu initsiaatoriks, ütleme siis sünni põhjuseks, oli ühel juhul samuti lasterikaste perede ühenduse pöördumine ja teisel puhul siis Viljandi vallavalitsuse soov saada suveperioodiks laste ja koha teenust Viljandi rinnalt. Aitäh! Kaasettekandeks annan sõna Jaanika Kivistik, õiguskomisjon. Komisjon toetas eelnõud, aga tegi taaskord ettepaneku, et sõnastada pealkiri järgmiselt. Vanema poolt kaetava õppekulu suuruse kehtestamine Viljandi linna koolieelsetes lasteasutustes. Palun veel kord. Vanema poolt kaetava õppekulu suuruse kehtestamine Viljandi linna koolieelsetes lasteasutustes. Või ainsuses, koolieelses lasteasutuses. Ühesõnaga, sõnade järjekord on seal pealkirjas kehtestatud. Tämä. Veel sõnavõtuks Kristjan Mänma, hariduskomisjon. Hariduskomisjon toetab ja mina isiklikult toetan ka seda ettepanek. Ja Heiki Järveveer, sotsiaalkomisjon. Sotsiaalkomisjon toetab ees. Küsimused ettekandjatele. Ma muudan kohe selle pealkirja ära. Loid Kivistik, esimene küsimus. Küsimus linnapeale. Kas Viljandi vald tahab sel suvel kõik oma koolieelsed lasteasutused kinni panna ja tahab kõik lapsed Viljandi linna suunata või kuidas? Ei tea, kas ta tahab kõik kinni panna, aga ta tahab, vajab lasteaeda kohti juurde. Et see pöördumine tuli. Tiivi. Kui tohib, ma võin täpsustada. Viljandi vald pöördus meie poole sellise palvega, et esialgu 7 last suveperioodil, kui nemad peale jaanipäeva kuni siis augustini sulgevad oma lasteasutused, kes väga vajaksid siis lasteaia kohta ja nad tegid ametliku pöördumise, et kas saaksid vähemalt 7, võib-olla see arv võib siia sinna muutuda just nimelt sel ajal ajutiselt seda kohta Viljandi linna lasteaedades. Aitäh. Tiit Türman, esimene küsimus. Aitäh. Kui nüüd hästi korrektne olla, siis reguleerimise ala ütleb paragraaf 1, lõige 1, vanema eestkostja või hooldaja poolt kaetav õppekulu suurus ühes kuus. Kas see ei peaks kajastuma ka eelnõu pealtises nii täpselt või ei ole see olnud? Ei ole. Ene. Ma arvan, et see pealkiri läheks väga pikaks ja tähendab juba selles samas esimeses lõikes selle nii-öelda kokkuvõtva sõna. Et varem oligi ta pikalt välja toodud, aga see õigusselguse mõttes ta võiks olla ikkagi sa kohe esimeses lõikes ta võtab selle sõna kokku. Et kui sa tervet pealkirja hakkab niimoodi selle ette lugema, siis kõik teavad. Veel küsimusi? Ei ole. Sõnavõtu soove. Lõppsõna soove. Eeta. Ettepanek siis määruse pealkiri muuta selliselt, nagu õiguskomisjoni esimesse Jaanika Kivistik seda sõnastas. Vanema poolt kaetava õppekulu suuruse kehtestamine Viljandi linna koolieelses lasteasutuses, kasutades siis ainsust. Kõigi nõuab selle pealkirja muutmise hääletus. See pealkirja. Nad on parem õnne, aga natuke nii ka ei. Lapsevanem, Tiit Jürmann. Aitäh, kas võib asendada näiteks vanema poolt sõnaga osaliselt kaetava õppekooli suuruse kehtestamine üle pinna kooli eelsest lasteasutust? Ei saa vist. Tiivi või ene punktest? Selle vastata. Aga osaliselt kaetava õppekulu suuruse kehtestamine.
ta ei kata, vanemale ikkagi määratakse kindel õppekulu suurus, mida ta, kus ma ütlen, vanem maksab ikkagi nagu selle summa, mille me ütleme, et teise poole maksab omavalitsus, et me ei saa nagu siin öelda, et osaliselt katab lapsevanem. Tekib uus segadus. Et siis pigem võib olla lapsevanem ja pärast sulgudesse lapsevanem ja tekstis läbivalt lapsevanem. Siis tuleb ka tekstis läbivalt muuta see lapsevanem. Siis tuleb jah vanem lapsevanem. Kas me... Jah, Tiivi, omast mõni. Koolieelses lapse seaduses määra on ka juba kasutatakse sõna vanem. Seal ka preambulas öeldakse ära lapsevanem, hooldaja, seaduslik esindaja ja edaspidi vanem. Siis jätame vanem. Nii on koolieelses lasteasutuses ka sees. Et... Nii, aga... Küsimus, kas pealkirja ääretus kõik? Jah, Helmut Alema. Miks ta on nüüd see õppekulud? On ju, et õppetasu, sest õppekulud on laiemad. Õppekulud on ju ka meie poolt tehtavad kulud vastasutuses. Ma täpsustaksin, et seadus annab täpselt selle sõnastuse. Me ei saa eraldi sõnastus siia. Lõppsõna oli juba ära ja siis me teeme siin ära. Ja praegu, kulge aga, kui läheks seal pealkirja juurde, et Jaak Sull, rohkumatel ma sõna sellest teeme jälle. Mina linna kooli ja siis laste asutuses oleks kõigil asja aru saanud. Ma tahaks öelda, et see ei ole ka päris õige sellepärast, et osa maksab vanem ja osa omavalitsus. Nii, pealkirjas. Lähme nüüd edasi. Pealkiri sobib, et jääb selline. Keegi nõuab hääletust? Ei nõua. Kas keegi nõuab kogu määruse osas hääletust? Ei nõua. Loeme siis vastu võetuks. Nii, ja lähme edasi. Kaheksas päevakorrapunkt, Viljandi linna 2013. aasta majandusaasta aruande kinnitamine. Ja ettekandeks on sõna linna peal härra Ando Kiviberg. Palun. Lugupeetud volinikud, lugupeetud juhataja. Kord aastas tuleb kohalikul omavalitsusel majandusaasta aruanne kinnitada, audiitrid on oma töö teinud, on oma arvamuse esitanud ja määrus on teie ees. Palun määrus toetada. Aitäh! Ja kaas ettekanneteks on sõna siis kõikidel komisjonidel. Tauno Tuula, revisjoni komisjon. Revisjoni komisjon toetas. Jaak Sulge, eelarve ja arengukomisjon. Ja natuke diskuteerisime selle tütarettevõtte aasta aruande teema ümber, aga põhimõtteliselt Viljandi linna aasta aruandest toetas. Kristjan Männmaa, hariduskomisjon. Hariduskomisjon toetas. Tonio Tamra, kultuurikomisjon. Kultuurikomisjon toetas. Siis Markus Uvisild. Majanduskomisjon toetas. Heiki Järvele, sotsiaalkomisjon. Sotsiaalkomisjon toetas. Ja õiguskomisjon Jaanik Kivistik. Küsimus ettekandjatele. Küsimus ei ole. On, Tauno Tuula küsimus. Esimene küsimus. Mul on küsimus seoses selle veevärgist auditeerimise käigust tekkinud seigaga. Ma arvan, et Jaak sult mõtles seda sama, kui ta ütles, et aga siin on midagi. Aga siis küsimus ettekandjale, et kas ettekandja teab, miks pärast kinnitatakse linna konsolideeritud eelarve audit enne kui tema tütar ettevõtte audit? Kahjuks mitte. Ma saan aru, et see on ajalooliselt kogu aeg niimoodi olnud, aga kui see peaks olema teisiti, siis tuleb välja selgitada. Et kas on tarvis muuta? Igatahes... Ma annan nii palju, et võib-olla kommentaariks veel, et selle tõusetunud küsimuse peale, mida ka eelarve arengu komissionis arutati, pöördus abilinnapea Malle Vahtra sellel, kui meil Mara Lüübeks, pöördus audiitori poole täiendava küsimuse saamiseks, täiendava selguse saamiseks ja audiitor kinnitas üle, et ta tuleb selle juurde, mis, ehk siis, et see, mida audiitor on Viljandi linna majandusaasta aruande kohta öelnud, see kehtib, need märkused, mida ta on edastanud veevärgi nõukogule ja juhatusele, need on ettevõttele siis arvesse võtmiseks edaspidi. Jaak Sull. Meid ka nii Viljandi veevärgi nõukogu kui ka eelarve komisjoni kummastas natuke
audiitori käitumine, kes auditeerides mõlemat Viljandi linna kui ka veevärki, esitab aruande veevärgile hiljem ajaliselt kui Viljandi linnal. See on nagu väga kummaline tema poolt juba. Ja tänaseks on siis ka jõutud sellele sinna maale, et audiitor mõistis meie probleemi ja lubas ajagraafikusse panna veevärgi auditeerimise varasemaks kui Viljandi linna. Ja see praktika meil on juhtunud nüüd 2 aastat. Varasemalt, kui olid erinevad audiitorid, siis veevärgi aasta aruanne kinnitati tavaliselt ikkagi kas veebruaris või märtsis linna valitsus. Ja veevärgi nõukogu vastav ettepanek tegi audiitorile, et lihtsalt see abilinna või. Veel küsimusi ettekandjatele. Ei ole. Sõnavõttu soovi. Ei ole. Lõppsõna soovi. Ei, aitäh. Palun volikogul seda eelnõu toetada. Nii. Ja paneme siis selle määruse hääletusele, kes on selle poolt, et kinnitada Viljandi linna 2013. aasta majandusaasta aruanne. Palun käega märk anda. Tauno, oli käsimusti. Jah. Selge. See on siis üks meelselt 25 poolt häält. Kinnitatud. Jah, ma palun hääletusel natukene kauem, et nii kaua, kuni mina ka jõuan selle poolkaare ära tehtud. 9. päevakorra punkt. Viljandi linna üldplaneeringu ülevaatamise tulemuste kinnitamine. Ja ettekandeks on sõna abilinnapea proua Malle Vahtral. Lugupeetud volikogu liikmed, teatavasti peale kohaliku omavalitsuse valimisi on vaja ülevaadata ka üldplaneering. Viljandi linna üldplaneering on kehtestatud 2010. aastal ja nüüd toimus siis peale seoses toimunud valimistega üldplaneeringu ülevaatus. See, mis moodi üldplaneeringu ülevaatust läbi viia, selle kohta me saime siseministeeriumist juhised. Vastavalt sellele me viisime ka ülevaatuse läbi. Eelnõu seletuskirjas on toodud pikk statistika selle kohta, mis selle aja jooksul milliseid detailplaneeringuid on kehtestatud, mis eesmärgiga. Ja lõppkokkuvõttes leidsime, et 2010. aastal valmis saanud ja kinnitatud Viljandi linna üldplaneering on hea üldplaneering, see toimib ja on toimiv ja on ka toimiv edaspidi, nii et ta ei vaja muutmist, vaid võib olla Viljandi linna arengul aluseks ka edaspidi. Nii, kaas ettekandeks sõna, Jaak Sulge, eelarve areng komisjon. Toetas eelnõud. Edasi Marko Suvisild, majanduskomisjon. Majanduskomisjon toetas eelnõud. Ja Jaanika Kivistik, õiguskomisjon. Komisjon toetas eelnõud. Küsimused ettekandjatele. Ei ole. Sõnavõttu soovi. Ei ole samuti. Lõppsõna soovi. Ei soovi ette. Nii ja siis palun... Käega märk on, kes on Viljandi linna üldplaneeringu ülevaatamise tulemuste kinnitamisega nõus. Üks meel 25 häält. Kümnes päevakorra punkt. Viljandi linna hoolduse asutamine. Ja sõna on ettekandeks abilinnapea proua Malle Vahtral. Palun. Lugupeetud volikogu liikmed, see eelnõu, mis teie ees on, on kahel põhjusel erakorraline. Selles mõttes, et see eelnõu algatus või idee algatus on tulnud altpoolt ja ametnike poolt, kes on leidnud, et praegune kord, kus me kogu linna hooldame hangete alusel, ei toimi. Me ei saa nii kiiresti ja nii hästi linna korras hoida, nagu me tahaksime ja võib-olla ka majanduslikult, mitte niivõrd efektiivselt.
Ja teine eripära on sellel eelnõul see, et täna on mul selle eelnõu ettekandmisel 8. kord ja ma arvan, et siin saalis ei ole mitte kedagi, kes ei ole kuulnud sellest eelnõust ja kellele ma ei ole seda tutvustanud. Tegelikult me alustasime sellega novembri kuus. Me külastasime erinevaid linnu, Kuressaaret, Rakveret, kus Rakveres oli kokku lepitud, kas seal oli Kundalinn. Me saime erinevaid kogemusi ja olgugi, et praegu on võib-olla siin 10 lehekülge paperit, tegelikult novembri kuust kuni siia maani on toimunud intensiivne töö, mis siis päädis sellega, et kõikide fraktsioonidega ma rääkisin, kõigile tutvustasin, eelarve arengukomisjonile, majanduskomisjonile, siis veel koalitsioonis, nii et kõik, kes on soovinud, on saanud küsimusi esitada, küsimusi esitati, täiendusi, parandusi, nende kohtumiste käigus kõik on arvesse võetud ja minu jaoks oli viimane hea uudis see, kui ma Sakalas lugesin, et ka linna elanikkond toetab meie otsust linnahoolduse ettevõtte, munitsipaalettevõtte luua ja täna ma palun toetage teie ka ja siis loodame Viljandi linnas, et asjad lähevad veel paremini kui siiamaani. Aitäh! Kaas ettekandaks Jaak Sulg, eelarve arengukomisjon. Me arutasime seda juba üleeelmisel komisjoni istumisel ja väitlesime ja vaidlesime päris hulga, et kindlasti munitsipaalsete põhimõttel teatud linna korrastuse majandamistegevusi on mõistlik korraldada, kõik ei ole vajalik hangete kaudu korraldada ja selles mõttes nagu oli seisukoht, et selline ettevõtte või munitsipaalne asutus võiks olla. Ma samaseks siin meid võimekust hinnates ja personaal ja olemasolu Viljandis, kes saaks selle ettevõtte juhtimise hakates, et seal selles suhtes oli natukene sellist pessimismi ka komisjon. Aga kõik otsustab kaader, nagu keegi kunagi ütles. Ja kui sinna leitakse hea setskond, siis miks mitte seda teha? Aitäh! Marko Suvisild, majanduskomisjon. Majanduskomisjon toetas eelnõud. Ja Jaanika Kivistik, õiguskomisjon. Õiguskomisjon toetas eelnõud. Küsimused ettekandjatele. Helmut Allama esimene küsimus. Et kui me kohtusime, aitäh selle kohtumisest, siis oli jutt ja seletuskirjas on ka praegu need neli võimaliku kohta, ega ta selles osas, kus lokeeruks see baas. Et kas on kogu... Nii nagu seletuskirjas on praegu lugeda, siis endiselt on meil päevakorras need neli võimaliku kohta ja me otsustasime arutelude käigus niimoodi, et me väga intensiivselt ei pööra tähelepanu meie, kes me valmistame ette seda eelnõud koha otsimisele, et nii nagu jälle me jõuame selle personali juurde, me arvame, et me saame väga hea linnahoolduse munitsipaalettevõtte juhataja ja siiski jätame põhiõiguse temale, et ta vaataks, kus oleks sobiv ja parem, et me ei teeks seda sunnikorras enne ära. Veel küsimus ettekandjatele. Ei ole. Sõnavõttu soovi. Ei ole ka. Lõppsõna soov. On küll suur-suur tänu kõigile, kes aitasid, ametnikud, volikogu liikmed ja veel, kes kõrvalt tegid ettepanekud ja toetasid. Suur tänu. Aitäh. Ja panen siis hääletusele volikogus. Kes on Viljandi linnahoolduse asutamisega seonduv otsuse poolt, palun käega märku anda. Üks veel, 25 häält. Otsustatud. Ja jõudu siis tegijatele. Nii, 11. päevakorrapunkt, samal teemal jätkame, Viljandi linnahoolduse põhimäärus.
Ja sõna Malle Vahtra, abilinnapea. Palun. Nii, kuna igal ettevõttel peab olema põhimäärus, nii me oleme ette valmistanud ka linnahoolduse põhimääruse. Sama viisi on põhimäärus olnud koos selle asutamisega arutusel erinevates komisjonides. Tehti ettepanekuid majanduskomisjonis, eelarve, arengukomisjonis, majanduskomisjonis. Need ettepanekud, mis on tehtud, need on arvesse võetud, sest alguses oli meil kirjutatud korraldamine. Me küll arutasime ka tükka aega, et kas tuleks panna juurde, aga nii nagu tähendab, et mitte ainult korraldamine, vaid ka teostamine. Ja nii nagu majanduskomisjonis need ettepanekud tehti, need on praegu ka sisse viidud, kus juures siis majanduskomisjoni poolt tehtud ettepanek, et kui põhiülesanded on täidetud, siis on õigus sellel ettevõttel osutada ka väljaspool siis oma ameti ülesandeid tasulisi teenuseid. See oleme siin silmas pidanud kõige rohkem seda, mis me nägime Kuressaares, et teatud tingimustel ikkagi osutatakse ka kas elanikule või mõnele asutusele teenust, aga see ei ole selle munitsipaalettevõtte põhieesmärk. Aga nii nagu majanduskomisjonis ettepanek oli, et anda võimaluse ja sellega selle me põhimääruses ära märkisimegi. Aitäh! Kaasettekandeks sõna Jaak Sulg, eelarve arengu komisjon. Jaak Sulg, eelarve arengu komisjon, kaasettekandeks sõna. Toetas. Ülle Luisk, majanduskomisjon. Marko Suvisil, majanduskomisjon. Majanduskomisjon toetas eelnõu. Mul on siin kirjas, et on, siin on muudatusettepanek. Ei. Siis ei. Õiguskomisjon, Jaanika Kivistik. Toetas eelnõu. Selge. Küsimused ettekandjatele. Tauno Tuula, esimene küsimus. Mul on viinud küsimus, et meie komisjon arutas ka ühte punkti seal ja me saime täie põhjaliku vastuse meie finantsjuhi käest, aga mul praegust või enne seda õigemini peale seda koosolekut ära minna, see üks asi ikka südamele, see ühealgeri õigus, et jah, kontroll on täiuslik, aga selle ühealgeri õigusega tekib selline oht, et selle ühealgeriga tehakse mingi leping, kirjutatakse alla, siis ei kontrolli seda enam, meie ei rahandusega, mitte mingisugune organisatsioonis. Ja kui see leping on nüüd kahjulik linnane, siis tuleb see lihtsalt kinni maksta. Ma jään ikkagi selle juurde ettepaneku juurde, kuigi komisjon ei ole, aga jään isiklikult selle ettepaneku juurde, et kaaluda ikkagi selle ühe allkiri õigust. Sest üldse meie linnas on selle ühe allkiri õigus üle tähtsustatud. Nagu on öeldud kõikides korruptsioonivastastes küsimustes, on öeldud, et kaks allkirja vähendab korruptsiooni 7 korda. Ja 3 allkirja vähendavad võib-olla 8 korda juba ja 4 allkirja 9 korda, kõik vähem, aga 2 allkirja vähendab juba 7 korda. Et ma kaaluksin seda ikkagi selle ühe allkirja õigust. Ma pean tunnistama, et ma praegu kuulen seda ettepanekut sinu käest, aga kui ma niimoodi kuulen, siis see on tegelikult on mõistlik ja see tasub kaaluda nii, et me mõtleme kindlasti selle peale, me arutame põhjalikult läbi. Aga mulle tundub, et on mõistlik, arvestades parasemat elukogemust. Aitäh, ma nüüd selgus huvides, et siiski majanduskomisjonist on tulnud muudatusettepanekud. Paragrafi 4 ja paragrafi 5. Et siin on need kollasega ära märgitud, eks ole, kus on praktiliselt kõikele on lisatud teostamine juurde. See on sisse viidud. Jah, see on siin sisse viidud. Jah. Nii, aga veel küsimusi. Oli võime sõnavõtu soove. Ei ole. Kas keegi nõuab nende muudatuste üle hääletust? Siin on lisatud teostamine. No sisust igale lausele. Ei nõua. Kõige nõu väletust, aga lõpsõna oppidust. Seda on see, et veel kord suur tänu, see oli pikk maraton ja selle käigus nagu
kadus ära see tõsielu, et nüüd see hakkab alles peale, et nüüd me saime selle õiguse ja nõusoleku ja vastutus on suur, aga ma arvan, et me õigustame seda. Aitäh! Aitäh! See nõuab hääletust sellel punktis. Ei nõua. Otsustatud. Võiks ta tööle hakata? Ei, millal ta võiks tööle hakata? Ei, et... Ma arvan, et järgmine nädal hakkame konkursi tingimusi paika panema ja kohe kuulutame välja konkursi, sest ega nüüd ei ole midagi oodatanud. Nii, midaks aru tõukku. Enne kui me saame edasi minna... Nii, kuna me hakkame jõudma nii kui ka kahe tunni piiri peale ja ma loodan, et meile sinna kõrvalruumi on pandud natukene keelekastet ja suupistet ja kuna arvuti jooksis kinni, siis on mul ettepanek teha veerandtunnine vaheaeg praegu ja me tuleme saali tagasi kell 19.00. Nii, aga jätkame volikogu istungiga. Päevakorras oleme jõudnud 12. päevakorrapunktini. Ja see on siis komisjonide asendusliikmete nimetamine. Teatavasti esitsin mina teile selle palve kõigepealt lubada ja teiseks ka siis nimetada soovikorral täiendavaid asendusliikmeid meie volikogu komisjonidesse. Ja ma ei tea, kas ma tulen ette ja loen need ette või piisab, kui ta siin on lugemiseks. Nii, nüüd vist paistavad kõik välja. Ja ettepanekuid tegid siis IRL ja sotsiaaldemokraadid. Teised sadikurühmad ei pidanud vajalikuks seda teha. Samas ma isiklikult leian, et kui on jälle kuskil soovi seda teha, siis seda saab. Tõsi, et ärge palun seda tehke siis igal volikogu istungil. Nii, ja kuna see oli ka selline töökorralduslikku iseloomuga eelnõu, siis ta komisjon on meile läbinud, tuginedes meie uuele töökorrale või täiendatud töökorrale. Ja mis siis muud kui küsimusi, kui kellelgi on? Ma igaks üks ühim tähelpanu, et mina olen esitaja, jah. Palun. Kas praegune valikogu juhtkond on mõelnud sellele, kuidas oleks võimalik saada see mehhanist tööle, kes selle töö peaks ära tegema, kui liige ei tule istungile, et siis tuleb esimene asendus liige, kui tuleb esimene, siis teine või kolmas üks koha. Mul ei ole nende liikmete arvu vastu, ega asendusliikmete arvu vastu mitte midagi, aga kuidas korraldada niimoodi, et inimesed kohale tuleksid. Vastan. Täna toimunud, või ütleme niimoodi, osaliselt toimunud volikogu eestseisuse koosolekul oli meil päevakorras kaks teemat ja üks puudutas just nimelt seda sama volikogu komisjoni istungite läbi viimist ja seal siis ka komisjoni esimehe rolli. Ja seal oli ka selline punkt, mis puudutas siis fraktsiooni esimehe rolli. Et see, mida sa küsid, on tegelikult fraktsiooni esimehe vastutuses ja peaks olema fraktsiooni esimees see inimene, kelle kaudu see informatsioon liigub. Kui me võime panna, eks ole, tabelisse ja kui me näeme, et mõni inimene ei ole üldse käinud, siis on ikkagi see saadikurühm esimene koht, kelle käest me küsime aru, et miks need inimesed ei ole käinud, et äkkide, kas seal on objektiivsed põhjused või kui neid ei ole, kaalute inimese tagasikutsumist ja uue nimetamist. Minu isikliku nägemuse järgi on see fraktsiooni esimees. Aga see, mis me täna eesseisuses arutasime, me ei otsustanud, kuna ei Helmut Allemantega Loid Kivistiku ei olnud kohal sellel koosolekul, siis ma saadan need kaks paperit, mis meil on ette valmistatud kõikidele saadikurühmadele ülevaatamiseks, aga
eesmärk on seal see, et enne kui me alustame, no nüüd meil tuleb muidugi erakorraline istung vahele, aga enne kui me alustame jällegi komissionide koosolekutega, et me selleks ajaks oleme vähemalt need printsiibid kokku lepinud, et kuidas ja milline roll on komissioni esimehel, milline roll on fraktsiooni esimehel ja kuidas neid komissionide koosolekud protokollitakse. Kirtsutad nina, aga see vastus on see, et kui inimene ei taha koosolekul käia, siis ta seal ei käi. Ja, aga see on saadikurühma küsimus, kas ole, miks ta need inimesed on sinna nimetanud. Aga veel küsimus. Toni Tamra. Informatiivne küsimus, et kas kunagi on olnud ka komissioni esimehe vastutada kohaloleka? On. Ei ole kunagi olnud millegi karistatav, eks ole. Vastuta, kui tahad. Ega praegust ei ole fraktsiooni esimene ka kuidagi karistatav. See on nii kui vanne või kirjalik innitus, et ta soovib see komissioon olla ja kohal käia, muidu on mõttetu tegelikult. See ei ole au ja ilu avest tegelikult. Selle pealt võiski tegeleda sellega, et see järjest puudumist arvu, nagu oli kui kolm järjest puudumist ja olen lihtsalt automaatselt ei ole enam komissioni liige. Kohe kuulub järgmine volikogu valitakse uus. Võibolla siis nii see ei tea mingisuguse kohustuse. Sest ega, sorry, algus on uus, iga algus on uus algus, aga iga natuse aeg väsitakse ära ja siis on järjest tuleb, et ei olnud pädev otsustama, ei olnud pädev otsustama, ei olnud voorumid koos. Aitäh, Hermo Tallemaa. Ja tead kolleegid, tegelikult juba seda määrust või otsust vastu võttes me põhimõtteliselt seda sama küsimust lahendame, et asendusliikmed ongi selleks, et kui põhiliige ei saa osaleda ja ka elu on selline, et alati ei saa osaleda, et siis peab olema järgmine tagatud, et eks see süsteem tuleb käima lükata ja praegu me saadame ju kõigile ka asendusliikmetele ikkagi informatsiooni, nii et eks on inimestes kaadri otsustavad kõik ja ka siin komissionis, ega siin midagi muud öelda ei ole. Sõnavatuks Heiki Raudla veel. Kaksend aastat vana ja katseeksitusmeetodil on nagu seda erinevalt püütud lahendada, et ta lõpuks taandub ikkagi inimese peale. Noh, kui me saaksime nii kaugel, kui inimene ise tunneb, et ta hakkab ära väsima, et ta siis ütleks, et noh, et võiks minu asem kellegi teise määrata. Võibolla, kui me seda väga rangelt reglementeerime, et siis nüüd laseme kohe maha ja nii edasi, võibolla see ei ole kõige õige. Sest neid sinna saada ei ole ka igakord nii lihtne. Mõned tahavad, aga mõned tuleb lausa mitte kord rääkida. Peeri sõnavatus olema. Pealik või kivistik? Kommenteerida, et mina olen kahes komissionis. Õiguskomissionis ma ei saa ühtegi halba sõna öelda kohal käimiste kohta ja see inimene, kes on ei saa kohal käia, osaleb elektrooniliselt, nii et noh, ma ei tea, tõenäoliselt need on ajaloose probleemid. Ja ma usun, et Kristjan Männ on minuga ühel meelel, et hariduskomissionis on alati väga palju inimesi, et kohal käimine ei ole küll vähemalt selles kahes komissionis probleemiks. Et millistes komissionides siis see probleem on minu lihtsalt see küsimus. Jah, vabandust, Jaak Viljum. Korrasemast kogemusest ma võin ka nii öelda, et see sõltus suuresti ka komissionist endast ja tema juhist, et kui üks komissioni eesotsas olev juht hoolitses selle eest, et see komission tõesti kohal käis, siis ei olnudki vajadus otseselt selle järgi, et fraktsiooni või siis ütleme, jah, selle, jah, fraktsiooni juht ilmtinga, et ta pidi nüüd utsitama kõiki neid. Aga see sõltub ikkagi põhimõtteliselt muidugi inimesest, kes on ise selle konkreetse komissioni liige. Aga esmane võiks olla tegelikult ikkagi komissioni esimees, kes kannab poolt selle eest, et see komission töötaks. Veel sõnastus olnud? Ei ole. Keegi nõuab selle punkti hääletamist. Ei nõua. Kinnitatud. Ja 13. päevakorra punkt, see on siis see erakorraline, mille me päevakorra läbirääkimiste juures lisasime. Ja see on riigivara tasuta Viljandi linna omandisse taotlemine. Sõna on ettekandeks linnapea Ando Kivibergil. Palun.
Lugupeetud volinikud, lugupeetud juhataja, te ees on volikogu otsuse eelnõu, mis on erakorraline sel põhjusel, et vajadus selle otsuse järele tekkis eile haridusteadusministeeriumilt saadud kirja läbi. Ja kuivõrd on tarvis kiiresti reageerida ja mitte kaotada ühte kuud, siis palusin see erakorralisena ka menetlus võtta. Ja eelnõu puudutab siis meie huvikooli tehnikaringi võimalikku uut asukohta. Nimelt on linnavalitsus tegelenud seoses Riia maantee 99 kinnistu müügiga tekkinud olukorraga, kus tehnikaring ja samal kinnistul tegutsev vee- ja motoklubi on sunnitud senisest asukohast lahkuma, on tegelenud siis nendele uue võimaliku asukoha leidmisega ja oleme jõudnud siis oma päringuga Viljandimaa ühendatud kutsekooli pakkumiseni. Nendelt nimelt seisab kasutuseta endine õppehoone ja selle kõrval olev kinnistu. Ja see õppehoone on vaadatud üle, seda on näidatud siis nii tehnika ringi eestvedajatele kui ka lastevanematele. Seda on näidatud ka veemotoklubi esindajatele ja nad on selle veemotoklubi, esindajatele on selle heaks kiitnud. Ja linn on pöördunud siis päringuga haridusteadusministeeriumi poole. Küsides võimaluse kohta variant A saada pikaajalisele rendile see hoone ja kõrval olev maa ja teise variantina nende kinnistute tasuta üleandmist. Et kas see oleks võimalik ja millistel tingimustel? Nüüd kiri, vastuskiri saabus eile ja haridusministeerium ütleb selles kirjas, et meie palvele vastamiseks vajavad nad volikogu otsust selle kohta, et me oleme nõus siis kõne all oleva vara enda valdusesse võtma. Ja tausta informatsiooniks veel nii palju, et Riia maantee 99 kinnistu täpselt Riia maantee 66. 66 on andeks, jah. See on 99 kaks kord läbi kõhindet, 66. Jah. Riia maantee 66 arendaja on annud nõusoleku 1. augustini hoida seal mõlemad sees. Et selle tõttu on ka asjaga siiski suhteliselt kiire. Minu poolt on kõik. Aitäh! Küsimus ettekandjatele. Taana Tuula. Ma olen selle protsessi juures ja natuke vaatasin pealt ka ja ma ei ole väga suuresti eksinud lähiaegadel vähemalt mitte nende hinnangut andmisel. Näiteks ma aitasin ka selle kunstikooli rendile pakkujad selles suhtes, et ütlesin talle lambist hinna ära päris suure täpsusega enne seda, kui ta juba pakkumises võitis. Ja ka seal mu sisetunne ütleb, et see kukub kuskile 60-80 000 investeeringusse, mille eest saaks Viljandi linna ehitada kuskil 300-400 rõuduse angaari, mis sobiks samaks tegevuseks. Ma käisin seal koha peal ja motoklubimehed ja klubimehed on selle kohaga väga nõus, sellepärast, et neile on... Ma kohe ei rõua, mul on küsimus esimtlemiseks ka. Et motoklubimehed on selle kohaga väga nõus, sest neil on täpselt isegi lihtsam minna Olstra-Rõmme trenni kui praeguses linna asukohast.
aga sisemiselt selle tehnikaröndi loojana ma ei ole selle poolt, et Viljandi lapsed peksta linnast välja, sest see ring on selline, et kui sa ära ei õpi, siis läheb, enne ei lähe. Et ma tahan küsida, kas linnavalitsus on arutanud seda investeeringu suurust ja seda võimalust, teist võimalust ehitada näiteks Reinu, mis tee see on? Reinude põik. Reinude põik, mis tänav see on. Seal asuvale sotsiaalmaale angaar, kuhu mahuvad nad ka ära ja kuhu saaks ka harjutusrada teha, et linnalapsed jääksid linna. Kas on arutanud? Jah, me oleme arutanud ja, see, ja ka see, ütleme siis suhteline kaugus, eks ole linnast, ka see on olnud arutusal, kui võimalik probleem, eks ole, või, et, ja juhul, kui see on probleem, siis kuidas seda lahendada. Ja lahenduse koha pealt ma tean, et Viljandi ühendatud kutsekool on samuti huvitatud nii nagu ka siis, ütleme, selle konkreetse lahenduse õnnestumise korral oleks Viljandi linn huvitatud ühistransporti graafiku ülevaatamisest ja sobivamaks muutmisest arvestades nüüd siis, eks ole, neid vajadusi, mis sellega tekivad. Aga selle, mis puutub seda angaari, siis me oleme uurinud ja küsinud hinnapäringuid, eks ole, nende, mis on need moodul konteinerid, et kus on kõik vastavad nagu valmidused olemas ja leidnud, et see konkreetne lahendus, mis praegu puutub vanavõidu siis, eks ole, asukat, et see lahendus on selles mõttes turvalisem, esiteks seal on maad piisavalt, teiseks need ruumid on sobivad, kolmandaks seal on täiendavate tegevuste jaoks, mis võivad siin ilmneda seoses linnahoolduse näiteks tulevikuga sellist perspektiivi, et see tundub sobivam. Ah, ja veel, mis puutub sellesse investeeringu suurust, siis majandusamet on tegelikult neid töid lasknud hinnata, mis sinna teha, ja hindab selleks suuruseks 40-50 000 eurot. Nii et võibolla siin on siis see koht, et pärast saame näha, kellel oli õigus. Keeleline küsimus. Seal on, kas selle kinniste nimi on Lootuse, mis asub looduse tänaväärs, saame õigest aru või peab seal midagi muud olema? Ma ei tea. Ma usun, et aadress on õige kahjuks. Ei ole praegu kellegi käest siin koha peal küsida. Marko Kotsarit ei ole hetkel kohal, aga... Ja küll ja küll. Ma saan aru, et see oli väike huumor. Aga... Veel küsimus. Tauno Tuula, teine küsimus. Samal teemal, et see bussiliiklus, ma just enne ütlesin, et see ring ei ole selline ring, kus minnakse viiulit mängima, kus ema valvab, et pead minema, tama saab raha. Ja viib kohale ja valvab. See ring on linnas ja igal pool kujunud selliseks, et poiss õpi ära, siis pääsed minema. Ta ei saa jõua bussi ajaks õpitud ja siis ta jääb minemata. See on ikkagi Viljandi linna laste, ühel osal laste kindlasti kolmandiku vähemalt. Või ma kardan, et poole võimalus ära võtmine. Ja teine see sünergia vanavõidu poolt, et nad kogus näitsid seal pesulaid ja kõik asju, et tore on, tulge siia, kunas tahate. Mina tahan ühte vanavõidu õpetajat näha, kes laseb oma platsile või remondiruumi sisse kellegi ilma, et tema kohal oleks. Ja ta kohal ei ole muidu, kui ta palka saab. Nii et teisalt on siin küsimus, kas on lepitud vanavõidu või selle ühendatud kutsevooliga kokku, et nende tegevuste osas, et jah, te saate neid tegevusi lisaks seal teha. Tähendab, ühtegi lepingut loomulikult sõlmitud ei ole, aga vanavõidu, või ütleme siis Viljandima ühendatud kutsekooli esindajad, on seda valmisolekut suusõnaliselt küll kinnitanud ja seal koha peal käies ka õpetajad, need krossiseiduga tegelevad mehed vähemalt selle arutelu juures viibides küll kinnitsed, et see on võimalik, ei oska öelda. Ma arvan, et see on siiski pigem võimalus kui takistuseks ole. Aitäh. Helmut Tallema esimene küsimus. Aitäh, et ma panen selle küsimuse kokku, et tegelikult kui me arutasime seda Riiamaante 66, mitte 99, siis oli jutuks, et me lahendame selle küsimuse ära, kui ma nüüd kuulsin õieti, et 1. augustil pannakse see kinni või tegelikult ei võimalda seal enam kasutada, siis tegelikult täna on mai lõpp, et meil on ainult 2 kuud sellest protsessist, millal me anname otsuse, kuni selleni, et ta peaks käiku minema.
et see on üks poolt, kui realistlik see isegi on selle kahe kuu jooksul teostada, ja teine küsimus on ikkagi palju see investeeringuid praegu noh, linna valitsuse poolt plaanituna või, või innatuna, palju see investeeringuid nõuab, ja selles mõttes ma ka toetan sama seisukohta, mis Taunogi, et Tauno Tuula, et viime nüüd selle välja, tegelikult tuleks tõsiselt kaaluda, ja kas on kaalutud, et linna sees mõni kinnistu samamoodi välja arendada? Kas korda saada? Möönan, risk on suur, aga kui me saame hoone enda kasutusse, siis kord seal on võimalik erinevaid ruume erineval ajal kasutusele võtta, siis ma olen kindel, et selle sama kinnistu kasutusele võttes, kinnistud kasutusele võttes me saame selle remondi teostada ka järk-järgult enne kütteperioodi saabumist. Aga nüüd, kas on kasutusele, kas on kaalutud linna sees? Jah, on kaalutud. On kaalutud, eks ole, neid endise sõjaväe garaaže Männimäel, mis oli ju esieemine mõte ja üsna, noh, ütleme siis niimoodi, linnapäe ise ka väga jõuliselt tegelikult asus selle idee taha, mille muideks revisjonikomissioni esimees välja käis. Ja siis meil selgus, eks ole, et tegemist on kinnistuga, mille aadressid ei klapi ja kus saaks välja anda ainult ajutise kasutuse loa, seda, et pärast selle ajutise kasutuse loa möödumist uut kasutusluba enam välja anda ei saa, ühesõnaga meil oleks tekinud terve rida sellised probleeme, et see investeering oleks asutunud mõtetuks. Jaak, sul esimene küsimus. Küsimus, kas selle tasuta võõrandamise juures on ka mingisugused piirangud meil selle kinnistuga edasiteks toimetusteks, noh, kui näiteks see projekt ebaõnnestub seal, näiteks nii kui Tauno siin tunneb hirmu, eks, et siis oleks selle asjal ka mingisugune tuleviku perspektiiv, et võõrandada ja kolida ikkagi linna, eks, näiteks. Et kas seal tuleb mingi piirang või kui seda veel täna teada ole, siis me peaksime nagu proovima vältida seda piirangut. Minu teada vähemalt senine praktika on selline, et 5 aasta jooksul pärast kinnist üleandmist ei tohi sellega tehinguid teha. Aga võibolla siin on paremini kursis olevad inimesed, kes oskavad seda kommenteerida. Ja. Ma lihtsalt kommenteeriks seda küsimust, et me kunagi vanavõidu andis Viljandi linnale kutsukoljoone ja me üritame seda mõnuga müüa, nii et ei ole siin üldjuhul mingid erilise piiranguid, kus mingi aeg möödas on. See on 10 aastat tagasi. No ega seadus see on ju muutunud. Ei ole, sõnavatu soove. Vabandust. Selgus huvides ütleksin, et Marko ei ole eksinud, vaid lihtsalt muud aadressi seal ei olegi, kui täpselt nii ongi lootuse ja tehnomaja. Lõpsõna soovi. Ma palun seda eelnõu toetada. Aga paneme siis hääletusele, et kes on selle eelnõu poolt. Palun käega märkunda. Nii, üks meel, 25 häält. 24, vabandust, 24. Nii, 14. päevakorrapunkt. Viljandi linnavolikogu tasuta ühistranspordi küsimuste läbitöötamise töögruppi ettekanne. Ettekandeks sõna töögruppi üle Helmut Allemaal. Palun. Sa soovisid ka seda hiirt? Või ma krutin ise? Proovin, muidu on proovin kahel pool, jah. Et head kolleegid, volikogu liikmed, valitsuse rahvas külalised. Me moodustasime 30. jaanuaril meie otsusega 54 ajutise komissioni tasuta ühistransporti küsimuste läbitöötamise töögrupp, noh siis võtab tolle ühistransporti töögrupp, kuhu siis kuulusid kõigi fraktsioonide või saadikurühmad esindajad, Isamaa Republika Liidust Ello Lips, Keskerakonna saadikurühmast Helmut Allemaa, Sotsiaaldemokraatlikust erakonna saadikurühmast Marko Suvisild ja Reformierakonna saadikurühmast Loit Kivistik. Me käisime koos noh, objektiivsetel põhjustel, mis ei õnnestunud veebruaris enne 25. kokku tulla, et käisime koos 5 korda
Neile kõik komisjoni koosolekud on protokollitud. Täna on Erikat väga hea protokollimise eest ja muidugi valitsuse ametite esindajad, kes siis meie töörühmas ka kaasa lõid. Lisaks sai kalutud juurde Viljandi maavalitsuse arengu- ja planeeringuosakonna juhata Kaupo Kase, kes tegelikult lõpupool esindas mõlemat poolt nii Viljandi valda kui ka riiki, sest vallavanem oli huvitud, käis esimesel korral, aga siis ütles, et tal esimesel aastal, kuna on käivitanud, siis raha ei ole, tegelikult asja on huvitav ja tuleb rakendada ja tuleb teha, aga sel aastal ei siis jaakate linnatööstuse toetuses kaasa rääkida ei saa, et nende asjade juurde saaks tulla Viljandi vald järgmisel aastal. Kokku sai lepitud 15 teema valdkonda ja ilmselt ka kõigis enam vähem natuke või vähem natuke me ka tööd tegime ja selle töörühma selline väljund on kahes tabelis koos, mis on analüüsid ja prognoosid, mis moodi peaks kulud jaotama selle aastal ja mis moodi võiksid need prognoosid jaotada 2015. aastal. Ja mõned asjad ma ütlen pärast... Ma korra segan, kas palun juhenda lihtsalt, kui sa tahad, et... Jah, praegu ei ole. Praegu on tegelikult jah, see natuke sissivõtt osa. Et see töörühma ala puudutas eeskätt kolme meie määrust. Määrust 26. juunist 2013, number 161, sotsiaaltoetuste maksimise tingimused ja kord, kust tuleneb siis eakate transpordi toetus 65+. 27. veebruari 2014 määrust, millal siis seda korda muudeti, me ise muutsime ja 1. juulist on siis 65+ täiesti tasuta inimese jaoks, mis ei tähenda, et transport on tasuta kulude mõttes. Ja 21. oktoobrist 2012 määrus number 133 üldhariduskoolide õpilastele ühistranspordi sõidusoodustuste andmise kord. Kui nüüd arvutuste juurde lõpuks minna, siis tegelikult üks võtme küsimus on palju, miski asi maksab ja töörühmas me saime, ma olen tegelikult sõnumitooja ja töörühm tegelikult päris kõigi hinnangutega ja põhjendustega ei nõustunud ja küsisime ka maavalitsuse seisukohta, miks hinnad tõusevad, et 1. augustist on planeeritud piletina tõus Viljandi linna ühistranspordis või linna lähiliinidel, need on siis need liinid, mis kulgevad Viljandist Kaliratsesse Jämealga ja see tõus on tegelikult 20%, mis on siis, tänane pilet on 50%, peaks hakkama maksma 60%, mis tegelikult meie piletitulu ja ka meie kulusid linnale päris arvestatavalt suurendab. Teine diskuteeriv küsimus on olnud vähemalt minu kui aga selle seaduseelnõu veebruariks algataja küsimus, kuidas me hakkame maksma tulevikus, kui inimeste jaoks on, pensionide jaoks on sõit tasuta, kuidas hakkab linn tasuma sõitude eest, kui seni me tasusime 10 korra sõitude eest sooduskaardiga ja nende meid kuukaardiga või siis perioodikaardiga, perioodikaardi maksumuse, mis tänases hinnas tähendab 28 korda sõitu, siis 1. juulist hakkame me tasuma linna poolt iga sõidu korra eest, nende need piiks, mida siis inimene teeb bussis ja see tõstab keskmiselt 1100 eurot kuus võrreldes kuukaardi maksumusega. Ja kui me seda arvutasime komisjonis, siis ma selle pealt ka siia tooma, et mina jäin eri arvamusele, sest tegelikult see süsteem on hea, mille peale me läheme, me hakkame lugema igat korda inimeste jaoks, ka heakat inimeste jaoks on ka see hea, et neil jääb ikkagi kaart üks kaart kätte ja me ei pea kaart hakkama vahetama, et see kaart, mis on korra kätte antud, see on programmeerimisel, muudetakse korra põhiseks ja loetakse ühte korda, aga arvan, et see kord, et me hakkame nüüd iga korra eest maksma, kui ka need korrad, mis üle kuukaardi mahu lähevad, see ei ole päris võrdse kohtlemise printsiip kuukaardi kasutada linnas ja linnale. Ja, aga nii on ta kokku lepitud ja nii ta peaks liini ja taga minema. Teine küsimus, mis on perspektiivne, mis ka komisjoni või töögrupis välja tuli informatsioonina, mida siis riigi esindas, et
Ja see on minul natuke ausalt ja mõnes mõttes lausa ideoloogiliselt aru saamatu, et täna me katame linna poolt inimestele sõitu. See ei ole riigile just väga vastuvõetav asi, et tegelikult on mõttena üleval, et ikkagi minna dotatsioonidele, mida mitmed oma valitsused ka üle Eesti ja ka Viljandi maakonnas teevad, et see ei ole siis nagu konkreetse asja eest, vaid on dotatsioonina, et see dotatsioonimaht muidugi peaks olema ikkagi põhjendatud, et kaaluda järgmisel aastal selle juurde siis maavalitsuse esindaja informatsiooni kohaselt ja ka meie kokkuleppe kohaselt tullakse siis detsembris või jaanuaris, et tulevik oleks dotatsioonipõhine, mis võimaldaks siis nagu riigile näidata, et kuna riik katab ühe osa sõidust, et siis oleks ka omavalitsuse poolne osa kaetud ja tegelikult on linnale olnud siin ka ilmselt varem juba osutamist või et tegelikult meie ei osale võrreldes teiste omavalitsustega dotatsioonides, et meie osa on põhjendavad liialt väike võrreldes teiste omavalitsustega. Nüüd maavalitsus vastas meie küsimuse peale, miks see hinnatõus vajalik on, et need on kolm olulist põhjendust. Kindlasti üks on oluline selles mõttes, et reisijate arv tõesti väheneb ja reisijate arv vähenemist on vaja kuidagi katta, sest ühistransporti pole võimalik kinni panna. Järjest tõusvatest kuludest liiniveole ja viimaseks, et probleemidega seoses kommertskaugliinide käigust ära jäämise tendentsiga ja nende asendamisega avaliku liiniveoga. Et kui me pärast numbrid vaatame, siis meie osa tulevikus suureneb protsentuaalselt komisjonis või töörühmas. Avalitsuse esindaja ütles, et riigi osa jääb mahuliselt ehk kroonides, eurodes samaks. Ja protsentuaalselt ta väheneb, kuid listitaguselt on isegi juttunud, et seal kaetakse need liinikilometri maksumuse alusel, et ilmselt võib väheneda ka riigi osa, kuna meie osa nende samade eelpool öeldud samude tõttu kasvab. Töörühm püüdis siis leida ja ka otsustada, mille alusel tulid prognoosid või hinnangud, siis aluseks on võetud 2013. aasta piletitulu, sest meie osaleme piletitulu osas siis kulude katmises. Ja on muutused, tulen nagu öeldud, sai 1. juulist, kui lähevad asjad uue hinna peale, on 20% tõusu, kuu kaart tõuseb 14-17, on isegi 21%, jääb õpilaste kuu kaart samale tasemele. Ja praegu on ees meil 2014. Tabel 1 on praegu ees. Ja üks teise panna siis ja teise lehekülje. Et nagu öeldud sai, siis edasi läheb arveldamine sõidu põhiseks. Me oleme või meie töörühmas kaalumise tulemusena, ega arvutusi ei ole, neid on küll võimalik tulevikus teha, on võetud siis aluseks, et sellest piletitulust 70% üks minut. 70% katab või on linnakulu ja tõusud võiks siis näidata järgmise aasta piletituluks tuleneb sellest arvutusest 379,8 000 eurot Viljandi linnale. Eakate transporditoetus kasvab 147,5 000 võrreldes, tulenevalt nendest meetmest, et pilet on kallim ja me katame ühe sõidu korra ja on ka välja arvutud siis õpilaste esimene kuni kolmas klass ja all on toodud ka palju võiks maksma minna siis esimene kuni üheksas klass ja hindasime niimoodi, et 50% õpilastest kasutab seda soodustust, kuus kasutas 30 korda ja selle sama hinnaga 60 eurosenti. Ja kuna aega otsa saama, siis võib-olla küsimuste ringis saan ma detailsemaks minna nendes tabelites. Need tabelid on edastatud ka linna volikogul, need põhimõtteliselt on võimalik nendega tutvuda. Ja selle aasta arvutused on selles mõttes keerulisemad, et seal tuleb ka eakatel sisse võtta mitmed eri variandid, et kõigi arvutused aluseks on aprillikuu. Ja nagu näitavad numbrid, siis detsembrist, kui mingi täielikult elektroonsele piletisüsteemile, ei ole kasvu, pigem on vähenemine, see on 5100-5200 eurokandis. Nii, aitäh! Aitäh ettekandjale! Küsimused ettekandjale!
sõnavõtu soove. Tiit Jürmann. Pigem repliiklik sõnavõtt, et see sõnapaar tasuta transport ei anna nagu selgelt adeklaatset sõnumit avalikusele. Et kui me kõik teame, et paljud töövõtjad ei adu isegi ja ei teadusta endale maksude osa, mida maksab tööandja tema pealt, et siis see sõnum on natukene mitte adekvaatne, et need tasuta asju ei ole olemas. Võibolla oleks õigem, kui me formuleeriks selle näiteks osaliselt või täielikult doteeritud ühistransport. No. Aitäh! Arutelu koht! Aitäh! Veel sõnavõttu koht! Ei ole, lõpsõna soovi. Lõpsõna ei ole, aga tegelikult siin tabelites, millest kahjuks aega ei jäänud, väga paljud tabelid on kätte saadavad ja ma arvan, võiks ka saata saadiku rühmadele, sest tegelikult seal ei jooksegi läbi nii väga see tasuta transport, vaid ongi, et eakate linnatranspordi toetus 65 plus, üldhariduskoolide õpilaste ühistranspordi toetus, noh, need on mõlemad meie määrustest tulenevad nimetused ja on ülejäänud muud kategooriad ja sotsiaalsed grupid. Et noh, tegelikult on võimalik, noh, olgu siis see tasuta, aga on võimalik kompenseerimisel ja see üldmaht järgmisel aastal on, mida tuleks täielikult tasuta, nende arvutuste juures on 267 000 eurot kõik kategooriad. Aitäh, et kuna need materjalid saabusid volikogu kantseleisse siis täna, et siis nad lähevad sinna pesas üles ja sealt on võimalik siis tutvuda nendega ka, et saadikurühmad saavad sealt tegelikult kätte just. Aga aitäh ettekande eest, volikogu võtab selle informatsiooni teadmiseks, aitäh inimestele, kes seal töögrupis osalesid ja ametnikele, kes neid aitasid. Ja lähme edasi järgmise punktiga, mis on siis vastus volikogu liikme Karl Õmbluse arupärimisele seoses Viljandi linna ja valla taotlusega siseministeeriumile arupärimine. Ettekandel on siin minu nimi, kuna see adressaat oli mina eespool ja siis oli ta linna peale, aga ma delegeerisin selle vastamise linna peale, kuna tegemist on siis täitevvõimu küsimusega. Palun, ära linna peale. Aga kui on soov, siis ma võin ka selle sama asja ette lugeda, aga teist korda, et kui te soovite. Aitäh sõna andmise eest, lugupeetud volikogu liikmed, lugupeetud juhataja. Vastan siis meile esitatud arupärimisele. Ja arupärimise esitaja on volikogu liihara Karl Õmblus, nii et pöördumine on tema poole. Teda küll ei viibi kohal, aga loodetavasti jälgib ta meid siis interneti vahendusel. Ma saan aru, et on eemal Ukrainas. Lugupeetud. Jälgida seda internetist meie volikogu istungit. Lugupeetud volikogu liige härra Karl Õmblus, täname teid ühinemisküsimuste üle huvi tundmast. Omavalitsuste haldussuutlikkuse kasv peaks olema Eesti rahva ühine eesmärk. Samuti leian, et Viljandi linn maakonnakeskusena peaks julgema võtta jõulisema rolli avaliku halduse kvaliteedi kasvatamisel ning nii Viljandi linnakodanike kui ka ümbruskonna rahvale parema elukeskkonna pakkumisel. Kas seda teha läbi koostöö arendamise naaberomavalitsustega või kaaluda koguni omavalitsuste liitumist, on kahtlemata vastavate volikogude otsustuspädevuses. Kinnitan teile, et linnavalitsus tervikuna linnapea eraldi ega ka volikogu esimees ei ole teinud mingisugused ettepanekud või taotlusi, milleks neil volitusi antud ei ole. Teie poolt viitatavas artiklist võib pealiskaudsel lugemisel ehk jääda mulje, nagu oleks Viljandi linn asunud kellegiga liitumisläbirääkimistesse ja palunud selleks ka siseministeeriumi toetust. Tegelikult on siseministeerium pöördunud omavalitsuste poole pakkumisega saada tasuta liitumisküsimuste teemasid puudutavat nõustamist. Ja nüüd järgneb sitaat siseministri saadetud kirjast. Programmi raames pakume kohalikele omavalitsustele siseministeeriumi koordineeritud konsultantide, ekspertide meeskonna poolt konsultatsiooni ja nõustamist mahus kuni 20 tööpäeva
ühinemist kavandavate omavalitsuste gruppi kohta sisaldades erinevaid tegevusi. Ja siin on tegevuste loetelu. Näiteks siis esimene kohalik omavalitsuste ühinemise läbirääkimiste protsessi nõustamine ja toetamine, sealhulgas vajadusel täiendavate väikesemahuliste analüüside teostamine, mis on vajalikuks sisendiks järgnevatele tegevustele, avalike teenuste osutamise finantsanalüüs, õigusaktide muudatuste mõjude analüüs ja nõnda edasi. Ja läbirääkimiste protsessi läbipaistvuse ja avalikustamise tagamiseks seminaride korraldamises osalemine. Ühinemislepingu koostamise nõustamine ja toetamine ehk ekspertide poolt esitatud võimalike mudelite, senaariumite rakendamise osas kokkulepete saavutamine ühiste teenuste osutamiseks või korraldamiseks ja ülesannete täitmise konsolideerimiseks. Kolmandaks juriidiline nõustamine, ühinemisdokumentatsiooni ja uue kohaliku omavalitsusorganisatsiooniga seotud juriidiliste toimingute kavandamisel, ühinenud kohaliku omavalitsuste juhtimise ja teenusosutamise struktuuride ühildamine, õigusaktide ühildamine, sealhulgas eelhinnangud majandusliku mõju kohta ning juriidiline tugi teostusel. Elanike arvamuse välja selgitamise ja läbiviimise toetamine, sealhulgas vastava korra vastuvõtmine, võimalusel infotehnoloogilise lahenduse rakendamise ja vastava korra kehtestamise nõustamine, finantsplaneerimise nõustamine, uue kohaliku omavalitsuse organisatsiooniga seotud varaliste kohustuste ja eelarve mõjude hindamisel ja kavandamisel. Olles nõupidanud abilinnapeade ja volikogu esimehega, otsustasime siseministeeriumi pakkumisele vastata nõutud tähtajaks sooviga saada tasuta konsultatsiooni pakutud teemadest kolmes valdkonnas, milleks on siis elanike arvamuse väljaselgitamine, finantsplaneerimise nõustamine ja juriidiline nõustamine. Seega linnavalitsuse eesmärk on teha võimaliku ühinemise eeldused ja järelmid põhjalikult selgeks, et saadud info põhjal oleks nii linnarahval kui ka volikogul võimalik juba edasisi otsuseid teha. Kuid kuivõrd ka esitatud kuus küsimust nõuavad vastamist, siis teen nii nagu palutud. Esiteks küsimus, kelle poolt vastu võetud otsuse alusel on esitatud Viljandi linn ühinemisega, on esitanud Viljandi linn ühinemisega seotud taotluse siseministeeriumi. Palun mulle nimetatud otsus ja taotlus saata. Viljandi linn ei ole siseministeeriumile ühinemistaotlust esitanud. Millisel õiguslikul alusel nimetatud otsus vastu võetud? Kui ei ole ühinemistaotlust, siis ei ole ka taotluse õiguslikku alust. Kas ja millised on toimunud arutelud nimetatud küsimuses? Palun saata mulle protokollid. Viljandi linnavalitsus ei ole arutanud võimalust liituda mõne teise omavalitsusega. Palun otsustajalt ja taotluse esitajalt liitumistegevuse algatamise põhjendusi. Viljandi linnavalitsus ei ole algatanud liitumistegevusi ja seepärast ei ole ka selliseid põhjendusi. Tõsi, ei ole välistatud, et sellised põhjendused võivad vastavalt analüüside läbiviimisel ilmneda või tekida. Koalitsioonilepingus on seatud eesmärgiks avatus ja inimeste laiem kaasamine. Tegelikkuses saavad volikogu liikmed ajalehest teada, et Viljandi linn on käivitanud tegevused liitumiseks Viljandi vallaga. Kas te peate sarnast olukorda normaalseks? Laiem kaasamine on endiselt Viljandi praeguse võimukoalitsiooni eesmärk ning seepärast ei kavatse Viljandi linn käivitada mingisuguseid siduvaid tegevusi ilma rahva ja volikogu vastava mandaadita. Kuuendaks, kui koalitsioonil on veel mingeid kokkuleppeid või lisasid koalitsioonilepingule, siis palun need avaldada. Koalitsioonil ei ole olnud enne ega ka veel mingisugused varjatud kokkuleppeid, seega pole ka midagi avaldada. Kinnitan veel kord, et Viljandi linnavalitsus ei siseministeeriumile ka ühelegi omavalitsusel teinud ettepanekut liitumiseks. Loodan, et minu vastus on küllaldane ja võimaldab olukorda selgust tuua. Lugupidamisega Ando Kiiber, Viljandi linnapea. Aitäh! Kuna arupärimise esitajate ei ole koha peal, siis ma niimoodi erand korras annaksin saadikurühma juhile võimaluse kommenteerimiseks. Aitäh! Küsimusteks oleks valmis, aga tegelikult minu kommentaar ikkagi on selline, et mitmest linnapea vastusest, eriti sellest preambul osast, tuli välja ikkagi täiesti üheselt, et kavandatavate omavalitsuste nõustamise, või ühinimest kavandatavate omavalitsuste nõustamise, kui me loeme mitte ainult seda lehte, kui mille põhjal on tehtud arupärimine, mul on kaasas ka 21. mai päevaleht, kus selgelt öeldakse ühinimise mõttega omavalitsus on igas Eestimaa nurras. Ja Viljandimaalt me leiamegi Viljandi linna ja Viljandi valla.
et noh, ma ikkagi arvan, et see küsimus on nii tõsine asi, et sellise nõustamise tellimine oleks eeldanud natuke laiemad ringi, kui no, praegu ma sain vastusena, et 4 inimest. See teema on tegelikult ju diskussioonina üleval olnud Viljandis päris pikalt, kõigi arengukavade, viimaste arengukavade ajal. Ka viimase arengukava aruteludes me jõudsime lõpuks päris pikkade diskussiooni tulemus selleni, et koostööd on vaja arendada, seda tegelikult keegi jäitagi, et koostööd uue omavalitsusega, kes praegu ikkagi käivitab ja ellu hakkab, on vaja teha, aga see ei pea toimuma ühinemise korral ja ma jään ka selle, noh, nii nagu arupärijagi samast fraktsioonist ja saadikurühmast, et tegelikult sellise kaaluga küsimus oleks eeldanud pisut pikemat ja pisut laiemat diskuteerimist ja ilmselt oleks mõistlik olnud ka kaasata vähemalt saadikurühmalt sellisesse asja. No praegu ei selgunud, aga ma eeldan siis, et meil ei tule sellega mingeid kulusid, kui me ikkagi no, sellise otsuse tegemiseks oleks võinud ennegi, kas meil on see mõte üldse, et me hakkame tegema, et me hakkame ühinema. Kui sisulise poole pealt öelda, siis selle oma haridusliku tausta poolel arvan mina, et ühinemist tasuks kaaluda siis, kui on maakond tervikuna liitub, aga mitte tänase maksubaasi ja tänaste seaduste alusel. Et siis on asjal teine kaal, kui me ainult maakonna keskust hakkame tagama ühendama, siis see tegelikult ei ole kasulik, ei linnale, ei naaberomavalitsusele, ei ka tegelikult maakonna. Aga need on juba kaugemad küsimused. Aitäh! Aitäh! Ma siin kool diskussiooni ava, et arupärimisel on vastatud. Ma võib-olla nii palju kommentaariks ütleks, et ma saan täiesti aru, eks ole, et ühinemisküsimuses on väga erinevad seisukohti ja loomulikult on igal ajal õigus oma seisukohta kaitsta. Ja ma saan aru ka, miks see konkreetne, ütleme, artikkel, eks ole, kust siis informatsioon avalikus ette jõudis ka nii palju erutust tekitas, aga ma veel kord rõhutan, et sellega ei ole Viljandi linn võtnud endale mitte mingisuguseid siduvaid kohustusi. Sest me vastasime võimalusele saada tasuta konsultatsiooni, et välja selgitada, eks ole, noh, kuidas öelda siis, need tõsiasjad, mille pealt saab otsuseid teha. Sest koostöö tegemise vajadus on igal juhul vältimatu. Missugune see koostöö vorm on, see ongi meie ühine otsus, eks ole. Kas see tähendab mingisugust koostöölepingut või on kasulikum liituda, see on tõesti juba meie ühine otsus. Ja siin tuleb kindlasti küsida ka rahva arvamust. Kui ikkagi rahvas seda ilmselgelt ei taha, siis loomulikult ei hakka keegi nendele vastuvõetamatud otsust tegema. Et ma rohkem selle kohta. Aitäh! Lähme edasi. Ma ei avaks siin küsimusi, et noh, see on arupärimine on... Tegevused peaks on informatsiooni. See on uudisimult. Ei ole ainult. Siit ei tule välja. Ei ole ainult, aga noh, ma saan aru, et kui see nii palju kui tähelepanu pälvis see antud küsimus, siis me võime selle siseministeeriumi kirja kõigile tutvumiseks edastada, et saate oma silmadega siis lugeda, mida täpselt pakutakse ja millele siis otsustasime vastata. Nii, me paneme selle siseministeeriumi poolse pakkumise või siis selle kirja volikogu pesast üles, et seal on siis see kätte saada. Nii, aga aitäh linnapeale arupärimisele vastamast ja jätkame meie volikogu istungit. 16. päevakorrapunkt on volikogu kirjavahetus. Ja siin on mul kommenteerida siis 3 asja, et on olnud tihe kirjavahetus tööalast volikogu ja tema komisjone puudutavast töös. On olnud see sama arupärimine hea kolleegi Karl Õmbluse poolt, millele on vastatud, ning on pöördunud minu poole ka linnakodanik oma elamisprobleemidega ja sellele küsimusele vastatakse tulenevalt siis vastamise reglementile ja selle küsimuse ma olen suunanud edasi samuti linnavalitsusele kui pädevale institutsioonile. Nii, ja sõnavõtud. Panin ennast ise kirja ja tähelepanu enne kõike siis saadikurühmadele, et niimoodi mööda Euroopat ringi käies silmad lahti hoides hakkab ka ühtest külge.
Ja siis see, mis mul näppu vahele jäi või meil näppu vahele jäi, oli Lübecki linnaväelt. Tõsi, ta on selline 16 leheküljeline tõsine asi. Ja siin neljandal leheküljel on selline asi, mille nimi on siis Austem Rathaus, ehk praegujast. No kui ta nüüd paistab, kui ei paista, siis ma selgitan, koalitsiooni pooltel ma olen seda näidanud. Et siin on siis kaheksa erakonda, kes avaldavad oma seisukohti. Ja meile see mõte meeldis ning meil on ettepanek siis selline, et meie enda kasutuses olev linnaleht või üks leht, mis ta meil on, et seal avada samasugune rubriik. Näiteks poole lehekülle ulatuses, neli saadikurühma on meil volikogus, igale ühele anda ette kindel tähemärk, noh, selles mõttes võrdne tähemärkide arv, et me ei hakka väiksemat kiusama sellega. Ja siis saate avaldada siin oma informatsiooni ja arvamusi. Noh, sellist ettepanekut veel ei ole päris teinud, et me töötame enne selle ettepaneku välja, et kuidas meie näeme, siis me kindlasti esitame sellega saadikurühmadele arutluseks ja ettepaneku tegemiseks. Et siis ideaalis võiks see juhtuda juba juunis, kui see juunis meil ei juhtu, siis alustame sellega sügiselt, et kõikidel saadikurühmadel oleks selline koht, kus saab, Johan, palun aita mind, 1500 tähemärgiga või? 1500 tähemärki koos tühikutega avaldada arvamust ja seda siis linnalehes. Ja see oli siis see informatsioon nii, et kui meil on see ettepanek Johaniga välja töötatud, siis ma selle saadan saadikurühmadele arutamiseks. Nii, ja sellega on meil volikogu istung. Ai, vabandus, mul on üks teine sõnavõttu küsimus veel. Et see on selline põhimõtteliselt protokolli väline, et meil eelmisest istungist ei siia maha üks piip leiti. Kas keegi on piibu ära kaotanud, et volikogu koordinaator on seda ka küsinud, keegi ei ole vastanud, et siis kas ei ole kaotanud või ei ole lugenud? Loodusteemikord ei olnud. Et kui ei, siis ei, aga selle saab kätte sealt infoletis sealt samast eest. Nii, ja sellega on siis volikogu istung meil lõppenud. Järgneb linnavalitsuse informatsioon. Palun, linnavalitsus. Lugupeetud volinikud, lugupeetud juhatus. Kõigepealt on mul teile ette lugeda kohustuslik teavitus. Teavitan vastavalt Viljandi linna 2014. aasta eelarve kinnitamise määruse paragrafis 3 nimetatud kohustustele teid, et linnavalitsus on maikuus määrusega number 6 muutnud alaeelarveid ja selle käigus lisanud eelarvesse sihtotstarbiliselt eraldatud vahendite tulu ning nende arvelt tehtavate kulutuste summa 292 362 eurot. Täpne alaeelarvete muutmine on näha Viljandi linna kodulehel eelarve ja majandusaasta aruvande alajaotuses, aga ka riigi teates. Ja täpsustuseks siis ütlen, et tegemist on haridusteadusministeeriumilt laekunud õpetajate palgarahaga, näiteks siis sihtasutuselt Archimedes, kultuurkapitalilt, kultuuriministeeriumilt sihtastarbeliselt laekunud summad allasatustele. Läinud kuu kohta informatsiooni andes toimus 85. ümberjärve jooks, siin kohal tahaksin tänada kõiki korraldajaid väga meeleolekus oli vaatamata võib-olla pealtvaatajate vaatevinklist oli selle nutuse võitu ja jahedale ilmale, aga paistsid kõik osalejad seda kõvasti nautivat ja võib lugeda igati kordalainuks. Oli Viljandi linna traditsioonidele vääriline sündmus ja hästi läbi viidud. Ja ma saan aru, et püstitati ka osavõtjate rekord, et selles mõttes on põhjust igatpidi rõõmustada. Mulgi rattamaraton on toimunud meil, kus koos lastega on samuti üle 1100 osavõtja olnud. Paala järve jooks kevadine ligemale 200 osavõtjaga. Nukuteaterte festival juba traditsiooniliseks muutunud 18. korda toimunud teater Kohvris erinevate nukuteatritega siis
erinevatest riikidest, siin Venemaalt ja Saksamaalt näiteks on käinud meil külalisi. Ja rõõmustav on see, et on toimunud esimest korda siis Männimäe päev oleme täpsed, ja ees ootab nüüd siis teist korda juba toimub Paalalinna linnaosa päev, Paalalinna palavad päevad. Nüüd ütleme, asisema poole pealt on toimunud siis tee-ehitustööde hanked. Otsus on tehtud Raua tänava ja Metsküla tee kergliiklustee hankeks. Osa töövõtja on siis Lemmingäine Eesti aktsiaselts ja maksumus koos käibemaksuga 267 439 eurot ja 88 senti, sellest oma finantseering siis 15%. Ja töö teostamise tähtpäev on 14. november. Pakkumuste ootel on rannapromenaadi kolmanda etappi ehitus, Ellingust kuni Pika tänavani. Ja kolme kesklinna pargi rekonstrueerimistööd, kus on siis teed, jalgteed, istutused ja tänava valgustus. Ja ettevalmistamisel on Ojatee ja Karja tänava ehitus. Karlssoni mängupesa Midrimaa ja Männimaa ja lasteaia õualadele uute mänguatraktsioonide ostmiseks on toimunud hange ja see on jõustunud. Ja kogu maksumus on siis 14 154, ma arvan, et siin on komakoha viga, aga ma võin eksida. 14 000, jah? Siin on kuuekohaline number. Aga hästi. Kui võrd üks pakku ja vaidlustas hanke otsused siis ja ringhangete vaidluskomisjonis, ühesõnaga vaidlustas ringhangete komisjonis kui ka halduskohtus, asi natukene võibolla venis, aga mõlemad vaidlustused jäiti rahuldamata ja nüüd on linnal lepingu sõlmimiseks õigus. Ja tänu tekkinud viivituste tulemus on siis esialgse 12. mai tähtpäeva asemel nihkunud siis tähtpäev 8. juulil. Ja pakkumuste ootel on ka hange näiteks Tallinna tänava ja Pärnu maanteel asuvate linna tähiste, siis need on nii-öelda sissesõidu tähiste uuendamiseks, eesmärgiga saada uued tähised augusti lõpuks. Ma tuletaksin kõigile meelde ka seda, et sai ka saadetud kutse välja kõigile volikogus esindatud poliitilistele jõududele, et lähetada oma kaks esindajat Viljandi veekeskuse lähteülesande arutelule, mis toimub järgmisel teisipäeval kell 13.00 Raekoja saalis ja sinna on kutsutud kohale siis ka spetsialistina härra Rein Ilves, kaasatud on siis Viljandi linna ametnikud ja loodan väga, et kõik leiavad võimaluse siis, ma mõtlen kõik poliitsed jõud, kes valikogus on esindatud, leiavad võimaluse oma esindajad lähetada, et saaks võimalikult hea asi kokku. Siis mida veel võib-olla välja tuua, et toimus ka ettevõtjate ümarlaud järjekordne, kus kõne all oli siis üürituru küsimused ja üüriturg kui, või ütleme olematu üüriturg praegune, kui ettevõtluse arenemise pidur, et uurida võimaluse, mida saaks selleks teha, et olukorda parandada, et töö ja vaba liikumist ka riigi siseselt natukene ladusumaks muuta. Siis läbirääkimisi ja õigemini konsultatsioon, oleme täpsemad, on peetud ka taastuvenergia ettevõtte 4 energiaga, leidmaks
lahendust meie, kuidas siin öelda, haisuprobleemile. Et loodetavasti õnnestub meil jõuda ka selleni, et erinevad osalised, kelleks võiksid olla siis Viljandi linn, Viljandi vald ja miks mitte siis ka Ekseko, kes võiksid siis ühise lahendusena käivitada või rajada biogaasijaama, et kuidas siis öelda, see gaas, mis meie hingamisteid võib-olla ärritab natukene, et see sellest hoopis sünniks elektri ja soe vesi. Aga see on päris algusjärgus, see temaatika, nii et vajab veel päris palju konsultatsioone ja läbirääkimisi. Hetkel mul on juba piisavalt informatsiooni vast edastatud, et ootan küsimusi. Aitäh! Küsimused. Jaak Pihlak. Kas mul läks kõrvust mööda või ei olnud jutuks, aga oja tee, et kuidas sellega siis seis on? Praegu seis on seal ikka väga nutune sõitmiseks. Oja tee ja Karjatänava ehitus on ettevalmistamisel. Malle, tahad sa täiendada või? Oja tee ja Karjatänava küsimust. Küsimus oli oja tee kohta, et mis seisus on? Aga Sakala on sellest väga palju kirjutanud. Tähendab, projekt oli ekspertiisis, tehti terve hulk parandusi, täiendusi, nii nagu sa kuulsid, et kolm teed on ühes hankes sees. Need on välja kuulutatakse ja siis kui on ehitaja välja valitud, siis hakkame ehitama. Et arvata on, et sügiseks. Vabandust, üks väga oluline asi ei rääkimata, erakordselt oluline. Läinud nädala vahetusel anti Lüübeki linnas Viljandi linnale üle rahvusvaheliste ansapäevade korraldamise järg. Ja Viljandi oli kohal väga suure delegatsiooniga, 25 inimesega. Meie korraldatud järgmiste hansapäevade tutvustamiseks mõeldud vastuvõtt läks väga edukalt. Seal oli üle 250 inimese kohal erinevate hansalinnade esindajaid ja meie delegatsioon ja delegatsiooni pakutav pälvis väga palju positiivset tähelepanu. Ja siin kohal muidugi suur tänu kõigile nendele, kes seda ettevalmistasid. Meie avalikus suhete turismiametile, Sakala keskusele, kõigile, kes abiks olid ja kaasa lõid ja muidugi eriliselt tänud ansamblile Curly Strings, kelle väga professionaalne ja meeleolukas etteaste töötas Viljandi linna turuldamiseks suurepäraselt, väga hästi. Nii, aga enne oli Loidil vist püsti. Viljandi linna või vanalinnas remondis olevate tänavatega seoses on meil tekkinud linna hulganisti ümbersõitu tähistavaid märke, mis on heaks suunaviidaks Viljandi kodanikel. Küll aga ma näen, et selles on probleeme meie linna külalistel. Ehk et kui täna vaatame Tallinna tänaval Posti tänava ristmikult, olevaid ümbersõidumärke ei tähistan midagi muud kui seda, et sealt kaudu tuleks ümbersõita. Kui nüüd Pärnulinna kodanik sõidab Tartusse või Tartulinna kodanik sõidab Pärnusse, siis ta satub kimbatusse ja ta on sunnitud läbi meie Tartu ja muude või tähendab meie vanalinna sõitma, et pääseda teise linna. Ehk oleks mõistlik sinna ka lisatahvel juurde panna, et see on ümbersõit kesklinna pääsuks, mitte vägisi sõita läbi kesklinna, et suunduda teise linnaosasse või teise linnasootuks. Et see jätab mulle, et me ei ole suugi oma külaliste sõbralikud, vaid suuname nad ühe suunaste tänavatele ja paneme nad keerulisse olukorda seal seeklimisega. Täname selle märkuse, sest ma arvan, et märkus on asjakohane ja kindlasti
võtame selle arutusele ja otsime lahenduse. Aitäh sellest. Veel küsimus. Jaak Pidab. Teadolevalt kunagi oli Paia ristis üks mulgimees püsti. Nüüd seal Viljandi peale näitab ainult suur Antila kauaaja silt. Rohkem ei midagi, üks väike sildikene veel. Oot. Teadolevalt see mulgimees on nüüd kuskil vist Viljandi metallihoovi peal, aga ma tean, et see maa, kus see mulgimees kunagi oli ja praegu ka Antila kaubamaja silt asub, on ettevõtja Aivar Persini oma. Ja Aivar Persin pöördus nii minu kui ka sinu poole linnapea vist kirjaga, et võiks linn selle peale mõelda, et kas tema annaks maad nagu tasuta selleks, et seal Viljandit mingit tutsustav, olgu see viit või mis tahes muu asja info saaks olema. Et oleks nagu hea ettepanek selles suhtes, et linnavalitsus võiks selle teemaga tegeleda ja mõelda selle peale, et kas ikkagi selle trassi ääres oleks üks midagi tõsisemat, mis Viljandi suunas näitab peale selle ühe viida ja kaubamaja seldi. Jah. Helmut Allanu. Aitäh, et jutt oli tänavatest, aga mis plaanid on metalli tänavaga just esmaste tööde osas, sest see läheb üha hullemaks ja hullemaks. Ja saame taga ikka terve Männimäe elamureoon nii raudtejaama kui ka kantrima tööstuspiirkonda. Et ta ilmselt joota ära kaugemaid töid, et mis plaanid on lähemas perspektiivis metalli tänavaga? Võib ka nii öelda. Jaa. Muidugi ma ütlen alustuseks kohe ära, et neid tänavaid, mis lähevad järjest hullemaks ja tunduvalt intensiivsema liiklusega piirkondades on meil väga palju ja siin ma tuletan meelde ka meie revisjonikomissioni esimehe korduvaid tähelepanu juhtimisi selle kohta, et tegelikult Viljandi linnas tuleks päris kapitaalselt võib-olla ka eelarve küsimustes käituda selleks, et oleks mingisugune lootus, et meie tänavad saaksid korda. Aga mis konkreetselt metalli tänavasse puutub, siis ma ei tea, Malle, kas sa saad mind aidata sellesse osas, aga hetkel... Ma arvan, et Helmut saab ise aidata. Me oleme tema ka vähemalt 3 korda sellest tänavast rääkinud. Konkreetselt öelda, mis sa ütlesid, saab? Et kui volikogu tuleb, et siis sa räägid pikemalt, kuidas sa seda protsessi näed. Nii et... Aga nii nagu ma võin sul vastata, siin plaanis on ta sees, kavas on olemas. Sa ütlesid, et sa tahad sellest pikemalt rääkida. Sellepärast... Ma jäin ootama. No tegelikult metalli täna veeldaks pindamist ja lihtsamat Viljandi linnas olime mingil hetkel ju seisus, kus meil olid ikkagi vaesemehe asfaldiga kaetud kõik tänavad. Tänase seisuga võin mina küll öelda metalli tänava tõesti tiheda kasutanud, et see tänav enam ei ole kaetud ka isegi vaesemehe asfaldiga. Noh, Karja tänav ootas seda suuremat arendust, aga metalli tänav ilmselt ei oota seda suuremat ei ju ära oodata. Ei. On meil küsimusi? Ja on küll. Üks teine küsimus. Ring on veel, mida isegi Sakala pidas vajalikuks kommenteerida ja minu tänan Sakalat selle asja eest, mis on väga õige. Ja ma ootasin ka üsna tähelepanelikult, et tuleb vastus sellele nõnda nüüd 4 objektile. Me lugesime Sakalast, et on linnude 4 on kas tagasi tulemas või tulnud. Aga vastus tol korral oli ka küsimuse all Männimäde 26 ja oli sotsiaalkeskus ja sa lubasid eelmine kord, et järgmiseks volikogu istunguks on mõtted selginenud, täpsustunud ja sa vastad, aga sa seni ei ole veel vastanud täna. Et paluks siis informatsiooni. Aitäh. Tegeleme intensiivselt Männimäde 26 mõistliku kasutuse leidmisega. Nagu teada, see hoone müük on korduvalt ebaõnnestunud. Ja ma ei salga, et üks võimalik kasutus otstarve võiks tal olla ka näiteks meie sotsiaalkeskus. Eks? Aga kuivõrd
kuivõrd sellest ei ole asjaosalistega veel läbi räägitud, siis enne kui võimalikud kasutajad ei ole oma hinnangute seisukohta öelnud, ei saa küll kindlasti kinnitada, et see sinna tuleb. Aitäh. Veel küsimus Liina peale. Ei ole. Aga siis kohtume juba nädala pärast kell 5 praegu saalis. Aitäh. Ja need, kellel oli maikuus õnnestunud sündida, palun võtke oma lill ka kaasa, lille võiks ka näppu.